Da'yietv mienh muoz yietc zungv oc, ih muonz aengx longc hnyouv haic aengx nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz muonz. Laav aac, bun meih zunv deix ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh oc, Laav aac. Laengz zingh oc, ga'kaeqv aac. Zorqv yie oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, a'hneiv haic fih hnangv nyei aengx nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz leiz-baaix hmz. Ih muonz doix zuqc orqc, 6 hlaax 18, 2021. A'hneiv haic dongh mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv. Za'gengh a'hneiv nyei orqc, za'gengh a'hneiv haic dongh mbuo duqv juangc jienv buangh doic se juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Naaiv benx longx haic nyei qangx bun taux mbuo. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Fih hnangv nyei oc, ih muonz ninh mbuo aengx biaa dauh yiem nzoih nyei oc, maaih buo dauh fin-saeng yiem jienv naaiv. Tin-Hungh gaengh dorh haaix dauh mingh, mbuo yietc zungv yiem nzoih nyei oc, laengz zingh Ziouv. Mbuo ziangh se ziangh weic Yesu Giduc orqc. Mv baac Tin-Hungh zipv mingh se duqv leiz aqv. Taux wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc aqv. Mv baac mbuo nyei gong mv gaengh ziangx, mbuo mv gaengh mingh orqc. Hnangv naaic se yiem naaiv. Hnangv naaic nor mienh muoz oc, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh meih mbuo oc, ih muonz fih hnangv nyei yaac aengx bieqc naaiv daaih gapv zunv yiem naaiv juangc jienv orqc, jiu tong yiem naaiv. Mienh muoz, yie mbuo oix bun meih mbuo maaih buonc juangc jienv. Yie mbuo oix buatc deix meih mbuo. Ih caux wuov ga'kaeqv caangh laangh deix gorngv, yie mbuo mv baac oix buatc deix meih mbuo, oix mangc deix meih mbuo nyei jiu-baang, oix buatc deix meih mbuo nyei laangz orqc, hnangv deix haaix nor. Hnangv naaic nor, meih mbuo haih ziux deix video daaih liuz aeqv, hitv deix fungx bun wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng orqc, liuz Kaeqv Fuqv fin-saeng oix japv daaih liuz aeqv, dorh daaih bungx cuotv ndaangc oix njaaux nyei ziangh hoc. Ga'kaeqv zoux video nyei jauv haaix nor, ga'kaeqv gorngv mengh deix dien njiec nyei oc. Gunv binc nqaapv fangx nangh, yie mbuo mienh waac heuc fangx nangh, mv zeiz heuc video saah. O, zeiz nyei oc, fangx nangh. Nqaapv deix mbuo nyei fangx nangh, taux mbuo nyei fangx yaac duqv nyei, mbuo nyei fangx nangh, mbuo jiu-baang fai mbuo yiem mbuo biauv, mbuo hnangv haaix nor muangx, caux haaix dauh muangx, mbuo gunv binc nqaapv daaih bun deix yie mbuo buatc naaiv, yie mbuo haih zorqv daaih bun deix mienh mangc, la'haaix bun mienh buatc yietc zungv. Mbuo buatc yie mbuo, yie mbuo mv buatc mbuo nyungc, yie mbuo mv baac oix buatc mbuo, buatc mbuo nzaangc nyei lorqc, mv baac mv gaengh buatc mbuo hmien hnangv aqv. Baac laaih ziangh hoc nor heuc ninh mbuo tengx share dangh fai? O, zeiz nyei. Nor nor, laengz zingh ga'kaeqv. Mienh muoz, meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih liuz mv dungx la'kuqv yietc nyungc dongh meih mbuo oix zuqc juangc jienv zoux oc. Tengx jienv zoux se zatv fungx mingh bun doic orqc, zatv fungx mingh bun jiu-baang doic, zatv fungx bun mbuo nyei a'njaaux doic, zatv fungx bun mbuo nyei mienh muoz orqc, dongh bun ninh mbuo haih duqv juangc jienv bieqc daaih orqc, juangc jienv hoqc hiuv yiem ih muonz orqc, yiem naaiv norm lengc jeiv nyei ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv orqc, Tin-Hungh nyei jiu-baang orqc, jiu-baang, Tin-Hungh nyei jiu-baang mangc gaax. Ih hnoi mbuo haih hiuv duqv taux gorngv jiu-baang naaiv norm eix leiz se maaih haaix nyungc eix leiz orqc. Hnangv naaic nor, porv mengh bun mbuo duqv hiuv. Hnangv nor mbuo zatv fungx bun nyei mienh muoz jiu-baang doic ndaangc oc. Liuz hnangv jangx gorngv nor, ga'kaeqv gorngv taux heuc mbuo ziux deix video se yie mbuo oix buatc deix meih mbuo, meih mbuo buatc yie mbuo biaa dauh hnangv orqc. Hnangv naaic nor yie mbuo mv baac oix buatc deix meih mbuo nyei laangz jiu-baang doic fai hmuangv doic fai meih ganh nyei hmien orqc, bungx cuotv daaih bun mbuo buatc deix orqc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei ga'kaeqv gorngv taux ziux video nor, ga'kaeqv gorngv ziux fangx nangh naaic, ziux yietc nzunc 1 นาที nyei dorngx liuz aeqv, ziux i buo biei nzunc biaa nzunc yietc duqv nyei orqc. Yie hnamv daaih ziux mv taux yietc buon, ziux yietc buon naaic ninh lauh haic. Liuz nor mbuo ziux naaic, mbuo ziux fangx naaic ninh maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo ziux nor mbuo mv huangx jienv mingh oc. Mbuo haaix nor huangx jienv mingh nor mienh mangc nyei mienh maaih longx haic. Mbuo ziux dingc deix liuz nor, dangh mbuo oix huangx nor huangx mv dien. Hnangv gorngv ndau wuov, mbuo hmien huin tuv haaix, mbuo ndongc naaic hnangv, mbuo mv zuqc zorqv mbuo nyei sin huin nqaang mingh. Hnangv naaiv nor zoux daaih nor ninh gormx nor mienh mangc nyei mienh maaih longx haic. Ninh mbuo nqaapv, ndau wuov fangx nangh nyei mienh naaic nor, ninh mbuo nqaapv nor, ninh mbuo huin mv baac ninh mbuo nyei zaux mv huin nyungc. Ninh mbuo sin huin duqv taux haaix, duqv taux hnangv, taux naaic hnangv. Mv zeiz gorngv huin gormx nzengc orqc. Liuz nor mbuo zien-zien nor mbuo nqaapv dingc nyei liuz nor, nqaapv ziangx mbuo cingx daaih aengx tuix mingh guon jienv aengx nqaapv dien norm dorngx hnangv nor gauh yaauc jiex. Mienh mangc mienh oix buatc yietc norm yietc norm dorngx nyei. Mv zuqc tuix nyei duqv nyei, mv baac tuix deix baav fai donc deix orqc. Zinh naaiv ih buatc mbuo maaih camv dauh nqaapv nor, tuix duqv siepv haic laah, mangc liuz maaih longh nyei. Maaih maanc ziux, ziux longx deix, ziux nzueic deix, liuz gorngv deix waac bun hiuv caux jienv orqc, liuz ziux deix mienh muoz, ziux deix gorngv waac caux jienv, zoux zingh ginx caux jienv nor longx gauh lorqc. Aengx ziux deix liangx-ndeic fai oc, ziux deix mbuo yiem nyei dorngx, yiem nyei laangz lo haaix oc. Liuz hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor, ziux yietc nzunc naaiv mv dungx nangc taux yietc buon. Liuz dingh liuz aengx ziux yietc nzunc oc. Liuz fungx bun gorqv-kaeqv yiem gorqv-kaeqv nyei Messenger. Liuz hitv deix gorqv-kaeqv japv daaih liuz aeqv, dorh daaih borqv borqv jienv liuz bungx cuotv yie mbuo oix mangc deix meih mbuo. Yietc zungv mienh muoz yaac oix buatc deix meih mbuo. Mienh muoz aac, buatc horpc nyei hnangv. Se gorngv buatc horpc nor, nor zatv deix mbu'ndoqc nyei daaih oc. Zatv deix mbu'ndoqc nyei caux mba'nziu daaih oc. Hnangv naaiv nor se gorngv mbuo buatc taux horpc nyei. Ok, hnangv naaiv nor ndaangc oc, mbuo oix mingh juangc jienv hoqc hiuv mbuo nyei ih muonz nyei houx-dauh hnangv nor bun fin-saeng mbuo jiez gorn gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Mangc gaax fin-saeng mbuo maaih deix hnyouv jiu tong bun mbuo buangh mbuo fai oc. Hnangv nor tov fuqv fin-saeng oc, fih hnangv nyei oix jiez gorn jiu tong ndaangc oc. Baengh orn, baengh orn mienh muoz, sienx gorngv Tin-Hungh goux jienv mbuo yietc zungv longx nyei, bun Taiv Guoqv fai Việt Nam fai norm dorngx duqv juangc jienv mangc naaiv se hnamv daaih Tin-Hungh ziouc goux mbuo yietc zungv bungx laangc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo bungx laangc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh, kaux jienv Ziouv Tin-Hungh nyei ngaengc waac nor mbuo gengh haiz wuonv nyei, mv gunv maaih hnyouv cuotv daaih mbuo gengh haiz nduov bueix duqv njormh yaac nduov njien-youh a'hneiv ceng Tin-Hungh duqv nyei. Ceng Tin-Hungh, sienx gorngv mbuo yietc zungv duqv Tin-Hungh hnoi caux mbuo dongh yiem. Haaix nor hnangv fin-saeng gorngv liuz nor oc, gorngv heuc mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo haih maaih lamh kaux dorngx yaac bungx duqv hnyouv. Hnangv COVID baengc oc, wuov yaac fu fin-saeng duqv butv nyei, yaac longx nyei hnangv naaic nor, mv dungx ba'laqc gamh nziex cong-mengh hnangv naaic nor oc. Kaux yiem Ziouv Tin-Hungh ndiev yaac zeiz yie lorqc, mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh nyei simv duqv nyei oc. Se gorngv baac simv mv cuotv nyei ziangh hoc buangh, mbuo yaac daaih tov Tin-Hungh aengx tengx jienv mbuo fai aengx maaih ndie, lorz ndie-sai nyei ndie daaih nyanc zorc liuz, haih tengx bun mbuo jiex duqv naaiv kang oc, naaiv kang wuonh baengc. Hnangv naaic nor, guei liemh fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyouv jiu tong fai porv mengh deix bun mienh muoz duqv hiuv oc. Se a'hneiv haic duqv buangh haaix lorqc liuz, laengz zingh dauh dauh mienh muoz doic bieqc naaiv daaih buangh yaac maaih deix cai ih zanc mv gaengh buangh mv baac nziex hitv deix fai haaix zanc mbuo duqv qangx bieqc daaih mangc. Laengz zingh dauh dauh fih hnangv nyei oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en se gorngv mbuox naaiv ndaangc. Laengz zingh wuov guei liemh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Hiuv duqv gorngv ih hitv naaiv yiem wuov Meiv Guoqv se lungh gaengh njang nzengc nyei saah? Njang nzengc loh ih zanc aqv. Oix cuotv hnangv deix mv gorngv hoc se benx wuov 4 norm ziangh hoc lungh njang aqv. Yiem mbuo naaiv, mbuo hnoi ndortv bung. Ok, hnangv naaic nor, hiuv deix hnangv nor, nqa'haav laai oc, wuov zanc-zanc fin-saeng aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, fai maaih deix hnyouv box deix bun mbuo duqv hiuv oc. Se mv maaih nyungc, maaih camv lorqc, box mv hingh liuz aqv. Kungx gorngv hnangv hnangv nyei, a'hneiv zipv mienh muoz, duqv buatc mienh muoz mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv naaiv zoux gong. Maaih mienh bungx, maaih mienh gorngv yaac maaih mienh muangx. Naaiv se laanh orn hnyouv laanh gaeng jienv juangc jienv zoux gong. Longx haic, tov Ziouv ceix fuqv oc yietc zungv. A'hneiv zipv mienh muoz daaih juangc jienv naaiv. Hnangv nor mbuo horpc zuqc oc, laengz zingh naaiv deix buo dauh fin-saeng oc, hnangv naaic nor dongh ninh mbuo duqv bun qangx bun ziangh hoc lorz ziangh hoc mbenc Ging-Sou daaih liuz aeqv, daaih buangh mbuo ndorm-ndorm ninh mbuo jiez sin nziouv nyei oc. Mv gunv haaix bung hnoi cuotv mv baac naaic bun nziouv nyei oc, jiez sin nziouv nyei oc. Maaih deix jiez sin nyei, jiez sin naaic yiem Meiv Guoqv bung nor yiem hitv. Maaih deix naaiv lungh aanx se deix jiez sin nyei maaih. Maaih deix lungh aanx jiez sin oc. Bun cing gorngv haaix bung jiez sin nziouv nyei oc, hnangv yiem Taiv deic mungh nziex ตี 5 fai ตี 5 fai 6 โมงเช้า nyei deix ziangh hoc oc. Mv baac laengz zingh haic oc, naaiv deix yietc zungv fin-saeng ndorm-ndorm ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei oc, weic duqv bieqc daaih caux jienv mbuo. Mbuo nor ih hitv nor oc, yiem Taiv deic, yiem Laauv, yiem Janx-Zei Guoqv nor ih hitv nor 8 norm oc, lungh muonz zanc se mbuo jiez gorn jang mbenc jienv oix mv gaengh njormh lorqc nyanc baac nzaaux baac oc, lui-houx se njien-youh nyei hitv kuon oc, hnangv naaiv nor. Mv baac wuov deix fin-saeng nor ninh mbuo jiez sin nziouv nyei, hnangv naaiv mbuo laengz zingh haic, laengz zingh haic. Nor ga'kaeqv wuov, mbuo nor mangc gaax mbuo Iu-Mienh muoz yiem haaix bung duqv maaih deix haaix nyungc fai jiu tong deix bun taux mbuo. Laanh ih muonz nyei phone yie kov loc restart yietc nzunc weic zuqc ninh mangc mv nangc buatc mienh naaiv. Kuv loc bungx, bungx daic mienh bungx zieqc nor gaengh nangh oc. Gaengh nangh benx meih mangc gaax meih nyei ndaangc oc. Ok. Nor mienh muoz oc, laengz zingh oc, meih mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor, hnamv daaih mbuo yaac duqv jiu tong gorngv waac lauh deix. Laengz zingh oc, daaih gauh camv jiex se oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh meih mbuo yietc zungv dongh duqv bieqc daaih caux jienv yiem naaiv buangh doic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv nor, hnangv jiex gorngv nor, yiem ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc dauh se gorngv, yietc hoc dauh gorngv jiu-baang fai Tin-Hungh nyei jiu-baang oc, Tin-Hungh nyei jiu-baang. Jiex nzunc mbuo gorngv, jiu-baang naaic benx biauv fai dongh mbuo gomv daaih nyei biauv fai? Gengh zien nor, yiem Ging-Sou nor, eix leiz se mv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo mangc gaax yiem ih muonz oc, fin-saeng mbuo oc porv mengh box mengh oc gorngv taux jiu-baang naaiv norm naaiv joux waac se maaih deix haaix nyungc eix leiz njaaux taux mbuo. Hnangv naaic nor fih hnangv nyei oc, nzunc-nzunc mbuo jiez gorn mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo hnangv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng dorh mbuo daux gaux, daux gaux ziangx liuz aengx dorh mbuo jiez gorn hoqc naaiv norm hoc dauh oc, Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Dorh Diex Ziouv aac, yie mbuo dorh Diex Ziouv, meih zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc, zeix yie mbuo daaih, yie mbuo dorngc jauv, leih go meih liuz, Ziouv meih yaac aengx hnamv yie mbuo, bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu yietc daaih daic yiem ziepc-nzaangc jaax, maaiz yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei mienh, benx Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx, benx Ziouv nyei jiu-baang. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo duqv Tin-Hungh suiv yie mbuo yiem hmuangx cuotv daaih benx njang nyei mienh. Yie mbuo duqv ndutv zuiz-nipc se weic zuqc Ziouv Yesu duqv maaiz yie mbuo. Dorh Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo yaac hiuv gorngv Tin-Hungh duqv liepc meih nyei guoqv benx tin-dorngh guoqv nyei baeqc fingx yiem naaiv baamh gen se dongh jiu-baang naaiv aqv. Ih hnoi yie mbuo oix juangc jienv hoqc, tov Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv, yaac bun yie mbuo bieqc hnyouv daaih, yaac bun yie mbuo ziangh puix dongh wuov Tin-Hungh oix bun yie mbuo ziangh nyei, zoux ei dongh Tin-Hungh oix bun yie mbuo zoux nyei, weic puix benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, Ziouv Yesu Giduc nyei sin, dongh wuov mbuoqc Yesu, mbuoqc yie mbuo nyei Ziouv dongh benx m'nqorngv dorh yie mbuo wuov dauh. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh njienx yie mbuo ih hnoi oc, bun dauh dauh gorngv nyei waac ziem Ziouv daaih liuz tengx duqv yie mbuo yietc zungv henv, yaac bieqc hnyouv sienx fim gauh henv, aengx bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix gauh longx, yaac bun yie mbuo gauh haih zoux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz. Laengz zingh Ziouv oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Wuov se ih hnoi oix taan taux jiu-baang nyei jauv, Tin-Hungh nyei jiu-baang orqc. Liuz, jiu-baang naaiv joux waac se maaih haaix nyungc eix leiz? Da'yietv yaac oix porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv taux jiu-baang joux waac se maaih haaix nyungc eix leiz. Jiu-baang se haaix nyungc? Da'nyeic oix taan bun mbuo buatc taux gorngv jiu-baang se haaix dauh liepc daaih, haaix dauh liepc daaih. Hiuv duqv gorngv jiu-baang se wuov Ziouv Yesu liepc daaih. Yaac da'faam oix taan taux gorngv Ziouv Yesu liepc jiu-baang daaih zoux haaix nyungc. Ziouv Yesu liepc jiu-baang daaih zoux haaix nyungc. Naaiv se oix gorngv taux naaiv deix buo norm hoc-dauh bun mbuo duqv bieqc hnyouv. Daauh norm hoc-dauh oc, jiu-baang se haaix nyungc? Jiu-baang naaiv joux waac se haaix nyungc? Jiu-baang naaiv joux waac nyei eix leiz, dongh wuov Tin-Hungh bun ninh nyei sai-gorx fiev Ging-Sou, daauh dangh wuov ninh mbuo longc Janx-Gikc waac fiev siang-ngaengc buv oc. Longc ngaengc buv, longc Hipv^lu nzaangc fiev, Hipv^lu waac fiev, siang-ngaengc buv longc Janx-Gikc waac fiev. Mbuo buatc Janx-Gikc waac heuc jiu-baang, mv joux waac gorngv ekklesia, ekklesia nor. Fiev se hnangv dongh wuov yie ziux cuotv naaiv, dongh wuov nzaangc hlo naaiv ekklesia naaiv joux waac se doix zuqc mbuo mienh faan daaih gorngv benx jiu-baang nor wuov. Liuz, Janx-Meigaa mbuo haiz heuc church, liuz mbuo ndongc wuov mienh waac heuc jiu-baang. Janx-Gikc waac dongh faan fiev Ging-Sou daauh dangh wuov se longc ekklesia joux waac. Naaiv joux waac nyei eix leiz maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv joux waac nyei eix leiz se gorngv heuc cuotv daaih gapv zunv nyei mienh. Ecclesia se heuc cuotv daaih gapv zunv nyei mienh. Loz-hnoi hungh diex oix maaih haaix nyungc waac heuc baeqc fingx fai box mbuox baeqc fingx fai paaiv baeqc fingx nor, ninh mbuo heuc janx-baeng nqeh jienv maaz mingh taux wuov yietc norm laangz, yiem wuov laangz qangx aeqv, janx-baeng heuc gorngv, Ecclesia, Ecclesia. Naaiv dongh wuov baeqc fingx haiz mv joux waac ziouc yiem ninh mbuo nyei biauv cuotv daaih gapv zunv. Gapv zunv ziouc janx-baeng ziouc gorngv, Ov, hungh diex paaiv yie daaih box mbuox meih mbuo zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc wuov. Naaiv wuov baeqc fingx zuqc ei jienv naaic zoux. Hnangv naaic dongh wuov haiz qiex, haiz baeng nyei qiex cuotv, ziouc cuotv daaih gapv zunv daaih souv jienv wuov muangx, njorqc njorqc wuov souv jienv wuov muangx deix naaic heuc wuov Ecclesia, dongh heuc cuotv daaih nyei mienh aqv. Naaiv Ging-Sou longc naaiv joux waac se dorh daaih longc yiem mbuo Tin-Hungh nyei jauv, yiem lingh wuonh nyei jauv se jiu-baang se dongh Tin-Hungh heuc yiem zuiz, yiem hmuangx nyei gu'nyuoz, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem zuiz, zoux jienv zuiz nyei dorngx nyei mienh cuotv daaih, cuotv daaih gapv zunv muangx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei hnangv nor. Jiu-baang se maaih norm eix leiz. Naaiv jiu-baang se mienh dongh wuov dau Tin-Hungh heuc ninh mbuo, ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei qiex heuc ninh mbuo cuotv daaih, yiem ninh mbuo zoux zuiz nyei dorngx, yiem ninh mbuo yiem hmuangx nyei, zoux hmuangx nyei sic nyei jauv, aengx yiem Saadaan nyei buoz-ndiev zoux Saadaan nyei nouh, biaux cuotv daaih, goiv hnyouv cuotv daaih, gapv zunv daaih, benx Tin-Hungh nyei yietc guanh mienh, juangc jienv yiem. Naaiv mbuo heuc aengx nyunc mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei sic, zoux nyei nyungc-nyungc, zoux nyei za'eix wuov, dongh naaic aqv mbuo heuc jiu-baang nyei. Naaiv mbuo buatc Baulo yaac duqv gorngv yiem wuov Ko^lo^si da'1 zaang 13 yiemc, Baulo heuc jiu-baang gorngv benx Tin-Hungh njoux cuotv, suiv cuotv daaih nyei mienh. Mbuo mangc Ko^lo^si da'1 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv suiv bieqc ninh nyei Dorn nyei guoqv. Suiv bieqc ninh nyei Dorn nyei guoqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh njoux mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem gunv ndaamv-lungh wuov dauh mienv nyei hungh nyei buoz-ndiev, dongh hmuangx haic, yiem jienv zuiz mv lamh hnamv nyei dorngx wuov, suiv mbuo bieqc daaih benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh, benx njang nyei mienh, benx Yesu nyei guoqv nyei mienh. Hnangv naaic, haaix dauh dongh wuov haiz Tin-Hungh nyei qiex liuz laengz goiv hnyouv, dau Tin-Hungh nyei qiex cuotv daaih, yiem zuiz cuotv daaih wuov naaic benx jiu-baang mienh hnangv nor. Mv baac haiz Tin-Hungh heuc mbuo mv baac mv kangv cuotv nor, se mv gaengh benx oc. Benx jiu-baang mienh se dongh haiz liuz gengh goiv hnyouv aqv, cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh heuc mbuo liuz cuotv daaih dau Tin-Hungh nyei qiex gengh goiv hnyouv cuotv daaih, heuc jiu-baang mienh. Liuz aengx mbuo buatc Baulo aengx gorngv, jiu-baang se Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang. Baulo duqv heuc jiu-baang Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz daaih nyei jiu-baang. Yiem Gong-Zoh 20 zaang 28 yiemc, oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Baulo paaiv ndau wuov E^fe^so jiu-baang nyei mienh gox, heuc ninh mbuo goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic se benx Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz cuotv daaih, zuoqc cuotv daaih. Hnangv naaic, a'jang mbuo gorngv taux gorngv jiu-baang se ekklesia, se Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih, mbuo corc ndau wuov mv cing-nzengc, Tin-Hungh aengx longc ninh nyei nziaamv, Ziouv Yesu daic jaax cing-nzengc nyei nziaamv wuov, zuoqc mbuo, maaiz mbuo liuz aeqv, nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Hnangv naaiv mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih. Mbuo duqv goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo nduov zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mbuoqc ninh, mbuo benx jiu-baang mienh. Hnangv naaic, yiem naaiv mbuo buatc gorngv jiu-baang naaic maiv zeiz leiz-baaix dorngh oc. Leiz-baaix dorngh, dongh mbuo gapv zunv zoux leiz-baaix nyei dorngx naaic, mbuo mv heuc jiu-baang. Naaic mbuo heuc zoux leiz-baaix dorngh fai buoqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaic mv zeiz jiu-baang. Jiu-baang naaic se benx mbuo mienh, mbuo dongh wuov sienx kaux Yesu nyei mienh, dongh duqv dau Tin-Hungh nyei waac, duqv ei jienv Tin-Hungh heuc mbuo yiem zuiz cuotv, mbuo ziouc za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei qiex dau Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, gan Yesu, liuz laengz mbuoqc Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, meih paaiv haaix nyungc bun yie, yie a'hneiv muangx, yie a'hneiv ei jienv zoux, dongh naaiv nyungc mienh. Mbuo heuc jiu-baang mienh. Hnangv nor oc. Jiex daaih mbuo aengx buatc Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih zoux haaix nyungc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang da'juov yiemc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang da'juov yiemc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx. Yie mbuo duqv dau Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih naaic, mbuo ca'naaic benx Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih nyei fingx. Da'yietv oc, mbuo benx Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih nyei fingx mi'aqv. Maaih camv fingx nyei naaiv lungh ndiev, maaih camv nyungc waac, camv joux waac. Mv baac dongh wuov dau Tin-Hungh heuc cuotv daaih wuov deix naaic benx dongh Tin-Hungh nyei fingx aqv. Dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx aqv. Liuz aeqv, dongh wuov mbuoqc Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh wuov se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, benx lengc jeiv nyei fingx. Zinh ndaangc mbuo buatc yiem loz-ngaengc buv, maaih yiem ndau wuov Tin-Hungh bun mienh faatv nzaanx benx ziex nyungc waac, ziex fingx mienh yiem Mbaa^mbel faan-taatv cuotv daaih wuov. Nqa'haav Tin-Hungh ginv fingx mienh nor heuc I^saa^laa^en Mienh. Ginv Apc^laa^ham cuotv daaih benx yietc fingx, lengc jeiv nyei fingx. Hinc Tin-Hungh nyei qaqv bun lungh ndiev mienh buatc gorngv, o, ganh fingx mv zaangc Tin-Hungh, mv baac I^saa^laa^en Mienh zaangc Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mv baac I^saa^laa^en se benx norm mbuo nyei jiu-baang nyei dongh linh hinc cuotv ndaangc hnangv. Zien-zien Tin-Hungh lengc jeiv nyei fingx se dongh ih zanc naaiv aqv. Ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh aqv, dongh dau Tin-Hungh nyei waac aqv, duqv cuotv daaih benx jiu-baang mienh aqv, benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei fingx. Zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx sai mienh fu-sux Tin-Hungh. Mbuo benx jiu-baang mienh naaiv, dauh dauh benx sai mienh fu-sux Tin-Hungh. Yiem loz-ngaengc buv kungx maaih ndau wuov Lewi Fingx, I^saa^laa^en maaih 12 fingx, mv baac Lewi Fingx wuov fingx benx sai mienh hnangv. Mv baac yiem siang-ngaengc buv mbuo duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh longc mbuo jiu-baang mienh, dauh dauh jiu-baang mienh benx sai mienh. Eix leiz se Ziouv Yesu benx mbuo domh sai mienh, koi ziangx Tin-Hungh nyei weic daaih bun mbuo Yesu mienh yietc zungv maaih leiz juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Maiv zeiz kungx ndau wuov Lewi wuov fingx hnangv. Dauh dauh mv gunv m'jangc m'sieqv maaih leiz fu-sux Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh, dorh mbuo qiemx zuqc nyei jauv mingh mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx. Loz-hnoi nor, baeqc fingx qiemx zuqc jiu tong caux Tin-Hungh oix zuqc mingh lorz domh sai mienh fai sai mienh. Domh sai mienh yietc hnyangx bieqc nzunc mingh jouh Tin-Hungh hnangv. Mv baac ih zanc mbuo jiu-baang mienh naaiv dauh dauh, mv gunv m'jangc m'sieqv jouh Tin-Hungh duqv, kaux Tin-Hungh duqv, mingh lorz Tin-Hungh duqv, mbuo fu-sux Tin-Hungh duqv, zoux Tin-Hungh nyei gong duqv, naaiv mbuo benx yietc zungv benx sai mienh oc. Liuz aqv, se gorngv mienh muoz maaih hnyouv nqa'haav mbuo aengx naaic oc. Nziex ndau wuov mbuo nyei leiz-fingx fai mbuo jiu-baang nziex, nziex mbuo guenx mbuo nyei loz-leiz-fingx oc, nziex m'sieqv dorn maiv leiz daux gaux fai maiv leiz fu-sux Tin-Hungh zoux Tin-Hungh gong fai naaiv deix nor mbuo nqa'haav mbuo gorngv deix jauv deix nyei. Mv baac yiem Ging-Sou nor mbuo dauh dauh benx sai mienh oc, fu-sux Tin-Hungh. Yaac zoux cing-nzengc nyei fingx. Mbuo benx cing-nzengc nyei fingx. Maaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv maaih Yesu nyei nziaamv nzaaux nyei mienh, mv zeiz benx cing-nzengc nyei fingx. Mv baac dongh wuov goiv hnyouv sienx kaux Yesu, maaih Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo mi'aqv, nzaaux mbuo mi'aqv, mbuo nyiemc bun Yesu daic nzuonx jaax nzaaux mbuo nyei zuiz nyei mienh, benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv jiu-baang benx cing-nzengc nyei mienh, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv yaac Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih weic benx ninh nyei baeqc fingx, zoux haaix nyungc? Weic zunh ninh mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo dauh dauh jiu-baang mienh naaiv, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, weic bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh mbuoqc horngh. Mbuo zunh Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv haaix nor zunh? Longc mbuo nyei maengc, mbuo nyei siang-ziangh maengc, dongh Tin-Hungh goiv yienc mbuo, tiuv mbuo daaih bun mienh camv mangc gorngv ndo wuov, o, mbuo naaiv Tin-Hungh mbuoqc horngh haic mangc gaax. Tin-Hungh hnangv nor tiuv yie, Tin-Hungh hnangv nor goiv yie. Zinh ndaangc yie benx douh ganh nyei mienh, ih zanc Tin-Hungh goiv yie daaih benx maaih hnamv mienh nyei mienh, korv-lienh mienh nyei mienh, tengx mienh nyei mienh. Zinh ndaangc yie benx mueic jieqv mienh, hanc mienh, ih zanc yie benx ndo wuov hiuv duqv gorngv ndo wuov, yie horpc zuqc korv-lienh mienh, yie horpc zuqc ndo wuov buangv hnyouv buangv eix, mv mueic jieqv haaix dauh, laengz zingh Tin-Hungh, haaix dauh duqv longx mbuo a'hneiv hnangv nor. Liuz mv deix goiv yienc nyei maengc naaiv aac, benx zingh ginx gorngv Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh haic, Tin-Hungh nyei qaqv gengh haih tiuv duqv mbuo nzuonx daaih benx cing-nzengc nyei mienh, benx ziangh horngh nyei mienh nyei. Zinh ndaangc nyanc hopv la'haic mv puix Tin-Hungh, zoux sic la'haic mv puix Tin-Hungh, ih zanc zoux sic Tin-Hungh nyunc duqv. Zoux sic Tin-Hungh nyunc duqv naaiv se zoux cing-nzengc nyei jauv, zoux longx nyei jauv, zoux kuv sic, Tin-Hungh nyunc duqv aqv. Naaiv Tin-Hungh tiuv mbuo nyei maengc naaiv, dongh naaiv mbuo za'naaic benx longc mbuo nyei maengc zunh Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic, zunh Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei qaqv tengx mbuo. Naaiv se jiu-baang oc. Jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx zunh Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo bun mienh buatc Tin-Hungh hnangv nor, bun mienh buatc mbuo jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv, o, yie gengh Tin-Hungh goiv yienc aqv, Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie, Tin-Hungh mbuoqc horngh haic tengx yie hnangv nor, biaux ndutv zuiz daaih. Liuz aeqv, ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Mbuo za'naaic duqv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih, ecclesia, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih. Mbuo dau Tin-Hungh duqv cuotv daaih benx mbuoqc horngh haic nyei njang nyei guoqv. Mbuoqc horngh se hnangv nor, se ga'nyiec mienh mangc mbuo naaic, uv, deix mienh gengh mbuoqc horngh haic niaa, ninh mbuo maengc goiv yienc, ninh mbuo maaih hnamv, ninh mbuo maaih korv-lienh mienh, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnyouv yiem ninh mbuo, ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh mbuo, ninh mbuo haih hingh jiex zuiz, haih hingh jiex mienv, haih hingh jiex Saadaan nyei qaqv. Ni, mbuo Tin-Hungh buatc mbuo, ga'nyiec nyei mienh mangc buatc mbuo naaic gengh mbuoqc horngh haic nyei. Se jiu-baang se dongh naaic oc. Naaiv jiu-baang se ndo wuov ecclesia, Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh gapv zunv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, benx tengx Tin-Hungh, zunh Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei qaqv. Hnangv nor, jiu-baang. Jiu-baang se Yesu liepc daaih. Jiu-baang se Ziouv Yesu liepc daaih. Mbuo duqv buatc taux gorngv yiem Matv^taai 16 zaang 15 mingh lorz 18 yiemc. Yesu caux jienv sai-gorx mbuo yiem duqv 3 hnyangx aqv. Liuz ndongc haaix Yesu ziouc oix jiez gorn naaic sai-gorx gorngv, Meih mbuo haiz mienh gorngv yie dongh haaix dauh? Sai-gorx mbuo maaih deix gorngv, O, yie haiz ninh mbuo gorngv meih dongh E^li^yaa. Yie haiz ninh mbuo gorngv meih benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Yie haiz ninh mbuo gorngv meih benx Yo^han aengx nangh daaih. Yesu naaic gaax, Nyungc meih mbuo 12 dauh sai-gorx ni, mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Matv^taai 16 zaang 15 yiemc. Simon dau, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Maaih Simon dau joux waac. taux Yesu. Yesu ziouc mbuox nduov Bide fai Simon gorngv, Yo^han nyei dorn, Simon aac, meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv hnangv. Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide fai la'bieiv oc. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Hnangv nor, nduov, yiem Bide dau gorngv Yesu benx Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Dongh naaiv norm dorngx naaiv aqv, Ziouv Yesu ziouc gorngv, Yie liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. La'bieiv naaiv mv zeiz Bide oc. La'bieiv se dongh Bide nyei sienx fim wuov. Bide zieqv duqv, Bide hiuv duqv gorngv Yesu dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Naaic aqv benx mbuo nyei jiu-baang nyei gorn-ndoqv. Jiu-baang nyei la'bieiv-gorqv nyei gorn-ndoqv se dongh naaic, dongh sienx gorngv Yesu benx ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn, dongh naaic benx gorn-ndoqv. Hnangv naaic, dongh naaic aqv, norm gorn-baengx naaic aqv se liepc duqv benx jiu-baang, benx Yesu nyei jiu-baang. Yesu liepc jiu-baang yiem norm gorn-baengx, dongh hiuv fai sienx dingc fai laengz zipv gorngv Yesu benx Giduc, ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei Dorn naaic. Hnangv naaic, haaix dauh benx jiu-baang mienh naaic, ninh mbuo hnangv nor sienx nyei. Ninh mbuo yiem naaic jiez gorn, ninh mbuo yiem naaic sienx dongh naaic gorngv, Yie zieqv duqv gorngv Yesu benx Giduc, Tin-Hungh bun daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh wuov dauh. Liuz aeqv, ninh benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Naaic mbuo goiv hnyouv sienx naaic, mbuo duqv mbuo nyei gorn-ndoqv yiem naaic benx jiu-baang daaih. Naaiv Yesu liepc jiu-baang yiem norm dorngx. Hnangv naaic, mv zeiz gan die gan maa sienx Tin-Hungh, maa jiex wuom nyei leiz, ziouc jiex wuom nyei leiz, mv hiuv duqv Yesu dongh haaix dauh naaic, mv gaengh. Mbuo gengh oix zuqc hiuv duqv Yesu benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh daic nzuonx jaax weic mbuo nyei zuiz, ninh benx Maa^si^yaa, benx Giduc, daaih njoux mbuo. Yiem naaic benx gorn-ndoqv wuonv jiex. Jiex daaih, hnangv naaic jiu-baang se benx Ziouv Yesu liepc daaih. Mv zeiz nduov, Yauh Fuqv fin-saeng nyei jiu-baang, Go Liemh fin-saeng nyei jiu-baang, Zanc Zoih fin-saeng nyei jiu-baang, Lai Jiem fin-saeng jiu-baang. Mv zeiz, Yesu nyei jiu-baang. Yesu liepc daaih oc. Yesu zoux jiu-baang, nduov benx gorn-ndoqv yiem jiu-baang oc. Nduov, gorngv nduov, Yauh Fuqv fu-sux yiem naaiv norm Portland nyei jiu-baang duqv nyei, mv baac mv zeiz Yauh Fuqv nyei jiu-baang. Ok, yie mv haih benx jiu, nduov, hnangv nor, maaih deix gorngv, Yauh Fuqv jiu-baang ziouv aqv. Mv zeiz jiu-baang ziouv. Jiu-baang nyei ziouv benx Yesu Giduc. Hnangv naaic, jiex daaih oc, aengx bun mbuo mangc taux nduov Yesu liepc jiu-baang daaih zoux nyungc. Mbuo buatc taux nduov, mbuo jiu-baang dongh Tin-Hungh liepc daaih, Tin-Hungh maaih ninh nyei za'eix jiu bun mbuo jiu-baang zoux. Mv zeiz guaih liepc daaih yiem jienv wuov hnangv oc. Hnangv ninh liepc mbuo daaih weic nduov benx ninh nyei cing-nzengc mienh, benx ninh mbuo cing-nzengc baeqc fingx. Cing-nzengc baeqc fingx naaic mbuo zoux ei mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh maaih ziangx za'eix jiu bun mbuo paaiv mbuo zoux nyei. Tin-Hungh nyei za'eix dongh oix paaiv mbuo zoux se i norm dorngx hlo nyei oc. Da'yietv se nduov, Tin-Hungh oix bun jiu-baang zoux ei Tin-Hungh nyei domh lingc. Tin-Hungh nyei domh lingc. Tin-Hungh nyei domh lingc yiem haaix? Tin-Hungh nyei domh lingc se yiem wuov Matv^taai 22 zaang 37 mingh lorz 40 yiemc. Yesu dau, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Da'nyeic diuc fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv waac longc naaiv deix i diuc leiz zoux gorn. Matv^taai nyei 12 zaang 37 taux 40 yiemc. Hnangv naaic yiem naaiv mbuo buatc taux dongh wuov hnoi mbuo yaac duqv gorngv taux hnamv mienh wuov oc. Mbuo yaac duqv gorngv taux hnamv Tin-Hungh wuov. Se da'yietv diuc aeqv, Tin-Hungh oix bun wuov mbuo jiu-baang mienh, maaih Tin-Hungh liepc jiu-baang daaih weic bun mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, hnamv ninh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh naaic, zoux cuotv daaih nyei eix leiz se buoqc zaangc. Buoqc zaangc, mbuo heuc zaangc Tin-Hungh wuov, buoqc zaangc Tin-Hungh. Janx-Meigaa waac heuc worship, Janx-Taiv waac heuc นมัสการ. เมื่อรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ สุดกำลังและความเชื่อ โดยการนมัสการ se buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zaangc Tin-Hungh, mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv Tin-Hungh se buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'nyeic, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh naaic se fu-sux. Mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor hnamv mienh, dongh wuov hnamv dongh wuov mv zeiz longc waac gorngv, hnamv dongh wuov njiec buoz zoux se fu-sux mienh. Fu-sux se haaix nyungc? Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Fu-sux se longc Tin-Hungh nyei hnamv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh. Mbuo buatc mienh qiemx zuqc tengx haaix ndau, mbuo longc Tin-Hungh nyei hnamv mingh tengx ninh mbuo, fu-sux. Mbuo hnamv ninh mbuo hnangv hnamv mbuo ganh nor, mbuo njiec buoz fu-sux mienh. Bieqc jiez daaih aqv, Tin-Hungh oix bun jiu-baang zoux ei ninh nyei domh nqa'haav laai paaiv nyei waac. A'jang wuov gorngv domh lingc. Da'nyeic, Tin-Hungh oix bun jiu-baang zoux ei ninh domh nqa'haav laai paaiv nyei waac. Tin-Hungh nyei domh nqa'haav laai paaiv nyei waac se yiem wuov Matv^taai 28 zaang. Matv^taai 28 zaang oc. Yiem 18 mingh lorz 20 yiemc. Ziouv Yesu liepc jiu-baang daaih weic zoux ei ninh nqa'haav laai paaiv nyei waac. Meigaa waac heuc Great Commission, se domh paaiv nyei waac. Domh paaiv nyei waac se ndau wuov hnangv nor oc. Matv^taai 28 zaang 18 mingh lorz 20 yiemc. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Tin-dorngh Diex jiu bun hatc maaz bun Yesu mi'aqv. Liuz 19 yiemc, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Hnangv naaic yiem naaiv mbuo buatc taux maaih buo nyungc dongh Yesu paaiv mbuo ndaangc ninh faaux tin-dorngh. Buo nyungc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, Matv^taai 28 zaang 18 caux 19 yiemc. Da'yietv nyungc aeqv, meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Heuc mbuo cuotv mingh dorh ganh dauh daaih juangc caux jienv mbuo gan Ziouv Yesu mingh heuc ninh mbuo cuotv daaih yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang. Naaic se zunh kuv fienx oc. Mingh mbuox maanc fingx mienh daaih zoux nyei sai-gorx naaic benx zunh kuv fienx. Mingh zunh kuv fienx dorh mienh daaih sienx Tin-Hungh. Da'yietv nyungc aeqv, mingh zunh kuv fienx, mingh mbuox maanc fingx mienh zoux nyei sai-gorx. Da'nyeic nyungc aqv, oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Da'nyeic nyungc dongh Yesu paaiv se dengv Die, Dorn caux Singx Lingh tengx mbuo jiex wuom nyei leiz. Naaiv zoux nyungc, naaiv benx juangc benx yietc norm sin. Jiex wuom nyei leiz yiem ndau wuov Ging-Sou gorngv ndau wuov mbuo mv gunv m'jangc m'sieqv, mv gunv Janx-Gikc fai mbuo lomh nzoih juangc dauh Singx Lingh jiex wuom nyei leiz gapv benx yietc norm sin. Hnangv nor naaic, mbuo tengx mienh jiex wuom nyei leiz naaic, mbuo lorz mienh daaih dorh ninh mbuo dengv Die, Dorn, Singx Lingh jiex wuom nyei leiz hinc gorngv ninh mbuo gengh goiv hnyouv daaih benx jiu-baang mienh aqv, gapv jienv bun mbuo caux mbuo benx yietc norm sin. Meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih goux yie, yie goux meih, hnangv nduov mbuo naaiv sin nor, hnangv mbuo nyei sin zaangc nor, hitv dangv fin-saeng oix gorngv mbuox mbuo taux yietc norm sin nyei fangx zeiv. Mbuo lorz mienh daaih gapv caux mbuo benx yietc norm sin aqv. Mbuo haaix dauh maaih jiex wuom nyei leiz nor, mbuo a'hneiv haic sipv ninh mbuo daaih juangc mbuo benx yietc norm sin. Mbuo juangc jienv tengx jienv ninh mbuo gapv caux jienv mbuo benx norm sin. Maiv nqemh aqv, mv nqemh mienh mbuo jomc, mv nqemh ninh mbuo nduov mv doqc sou hlang fai mbuo mv maaih gorngv haih horngh mienh aqv, mbuo gapv jienv benx norm sin. Maiv gunv meih gorngv haaix nyungc waac fai, maiv gunv meih nduov benx haaix fingx mienh fai janx fai, mbuo mv mangc piex haaix dauh aqv, juangc jienv caux mbuo benx norm sin mi'aqv, hnamv jienv aqv. Liuz jiex daaih, da'faam nyungc yiem naaiv njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Hnangv naaic, mbuo duqv mienh daaih gapv jienv benx norm sin, mbuo zuqc njaaux ninh mbuo, dongh Yesu njaaux mbuo wuov. Mbuo zuqc ceix ninh mbuo daaih sienx fim henv jienv faaux njaaux Ging-Sou nyei leiz bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv nduov Ziouv Yesu nyei en ceix, hiuv duqv hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, hiuv duqv hnangv nor nduov bieqc bouc Tin-Hungh nyei jauv aengx henv jienv mingh. Hnangv nor, ei jienv Yesu njaaux mbuo nyei nyungc-nyungc, mbuo aengx njaaux borqv mingh, njaaux ganh dauh. Hnangv naaic mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh mbuo benx lingh wuonh nyei, sienx ndaangc wuov deix benx lingh wuonh nyei gorx, lingh wuonh nyei dorc, benx wuov tengx siang-sienx nyei mienh, longc mbuo nyei nyungc zeiv dorh ninh mbuo hiuv Tin-Hungh, zuotc mbuo nyei nyungc gan jienv Tin-Hungh mingh. Siang-sienx nyei mienh dorh mbuo benx lingh wuonh nyei gorx, yie mangc meih oc, meih se gan Tin-Hungh longx hnangv nor, ninh zuotc jienv meih mingh. Liuz aengx longc, aengx njaaux Ging-Sou sai jienv, gapv zunv daaih njaaux Ging-Sou. Se hnangv nor oc, hnangv nor ndaangc. Jiu-baang se Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, heuc daaih nyei mienh oc. Liuz aeqv, Yesu se liepc jiu-baang daaih naaiv baamh gen. Liuz aeqv, ndo wuov, jiu-baang se Tin-Hungh liepc daaih weic zoux ei Tin-Hungh nyei domh lingc, caux Tin-Hungh domh paaiv nyei waac, biaa nyungc. Dangh ndo wuov, bun ganh dauh fin-saeng gorngv ndaauv deix nyei. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng camv mbenc naaiv norm waac nyei eix leiz oc, jiu-baang naaiv joux waac nyei eix leiz daaih porv mengh bun mbuo hiuv. Tin-Hungh nyei jiu-baang se maiv zeiz dongh mbuo gomv daaih benx biauv oc, mv baac dongh sienx nyei mienh wuov deix oc, dongh mbuo, dongh yie, dongh Lai Jiem, dongh Yauh Fuqv, dongh Yauh Fuqv fin-saeng, Liemh fin-saeng, Zon Zoih fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, meih caux yie, mbuo yietc zungv dauh dauh dongh benx mienh naaiv, naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Hnangv naaic nor, mv baac dongh mbuo gomv cuotv daaih nor, mbuo heuc biauv fai leiz-baaix dorngh fai buoqc zaangc nyei biauv oc. Hnangv naaic nor, bun mbuo duqv bieqc hnyouv oc. Jiex nzunc mbuo heuc mv baac jiu-baang, jiu-baang oc, liuz jiu-baang mienh, jiu-baang mienh oc, se gorngv taux mienh wuov. Liuz a'jang wuov Yauh Fuqv fin-saeng gorngv daaih lengc jeiv nyei joux dongh yie zorqv daaih nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih benx Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Mv zeiz gorngv, o, wuov cuotv seix daaih dorh mingh tim jienv mingh, mingh leiz-baaix dorngh faix nyei ziouc benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, benx sienx nyei mienh aqv. Mv zeiz oc. Ninh mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv, ninh mbuo ganh oix zuqc hlo daaih, ninh mbuo ganh zuqc zipv Ziouv Yesu Giduc benx ninh mbuo Njoux Ziouv, liuz ninh mbuo cingx daaih haih benx Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Hnangv naaic nor, liuz naaiv mbuo yaac duqv hoqc hiuv yiem naaiv oc, buo norm hoc dauh dongh hlo hlo nyei, dongh Yauh Fuqv fin-saeng ganh oc gorngv, jiu-baang naaiv se dongh Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh oc, heuc daaih benx ninh nyei mienh weic zuqc Yesu ganh liepc jiu-baang daaih. Yesu liepc jiu-baang daaih weic zoux ei ninh nyei lingc. Maaih i diuh lingc dongh lengc jeiv nyei fin-saeng gorngv heuc lingc se hnamv Ziouv yaac aengx hnamv mienh wuov oc. Hnangv naaic nor, tov bun mbuo mienh muoz duqv hiuv taux naaiv norm eix leiz, naaiv joux waac nyei eix leiz oc, jiu-baang fai Tin-Hungh nyei jiu-baang naaiv. Liuz dangh mbuo aengx mangc gaax i dauh fin-saeng, dangh Guei Liemh fin-saeng porv mengh ndaangc mangc gaax oc. Yiem naaiv mangc gaax fin-saeng aengx porv mengh deix hnyouv. Mv baac ndaangc oix bun Guei Liemh fin-saeng porv mengh, gorqv-kaeqv duqv fungx, ih hitv mbuo zoux jienv norm รายการ mingh wuov Facebook Iu-Mienh dienx taaih wuov nyei fai? Yie lorz mv buatc, ih hitv yie lorz mv buatc, mangc mv buatc mienh muoz. Gorngv gorqv-kaeqv fungx mingh mi'aqv oc, fungx mingh mi'aqv laah, yie fungx mingh mi'aqv. O, fungx lauh fai lorqc, yie koi lorz mv buatc. Yie hitv yie lorz mv buatc bieqc mingh mangc รายการ. Hnangv nor ga'kaeqv check dangh oc, gorngv wuov mbuo Iu-Mienh dienx taaih wuov ga'kaeqv duqv fungx bieqc naaic fai? Yie hitv yie mangc mv baac mienh muoz gorngv, mienh muoz gorngv, mienh muoz daaih mangc mbuo mbu'ziex dauh la'haaix. Ih muonz yie buatc, yie mv baac buatc norm nzaangc mv cuotv naaiv, maaih mbu'ziex dauh mangc, buo mbei lorz mv buatc. Mv baac hiuv duqv maaih mienh caux mbuo yiem naaiv nyei lorqc. Maaih deix yie bungx cuotv maengx ndau wuov YouTube wuov yaac maaih mienh nyei wuov nyei, maaih camv laanh nyei wuov oc, haih zipv dongh ndau wuov yiem YouTube bung. Ok, naaiv tov ga'kaeqv nyauv mangc gaax wuov, yiem wuov Iu-Mienh dienx taaih Facebook wuov buatc maaih nyei fai yie lorz mv buatc. Mv zeiz nor dangh ga'kaeqv aengx tov fungx nzunc bun dangh yie oc. Hnangv naaic nor yiem lorz mv buatc mienh muoz mangc gorngv ninh mbuo fiev deix hiuv bieqc fai oc. Hnangv naaic nor oc, hnangv mbuo aengx mingh borqv jienv oc, bun gauh liemh fin-saeng aengx porv mengh naaiv joux waac oc, jiu-baang nyei eix leiz naaiv mangc gaax, fin-saeng aengx porv mengh mingh cuotv mingh haaix bung bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv taux naaiv joux waac nyei eix leiz. Hnangv nor jiex naaiv norm ziangh hoc bun gauh liemh fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh wuov Wuonh Ceng fin-saeng caux jienv Yauh Fuqv fin-saeng yaac duqv gorngv mbuox mbuo jiu-baang hnangv haaix nor jiez gorn daaih, liuz jiu-baang dongh haaix nyungc mi'aqv. Liuz yie se aengx gorngv deix taux gorngv Giduc nyei jiu-baang fai jiu-baang se benx Giduc nyei sin fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo doqc ih yiemc Ging-Sou mangc gaax naaiv, yiem wuov E^fe^so 4 zaang 15 caux 16 yiemc caux 25 yiemc wuov, 25 yiemc naaiv mbuo doqc nqanx hnangv naaiv, mbuo doqc mangc gaax orqc. Ninh gorngv, daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux duqv horpc, yietc hlambh yietc hlambh bangc nyatv daaux jienv, ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh. Sin yaac manc-manc hlo ceix ganh jiex daaih. Aengx yiem wuov 25 wuov yiemc wuov nqa'haav laai wuov nqanx ninh gorngv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Aeqv, naaiv tengx mbuo gauh bieqc hnyouv longx. Maaih ziangh hoc camv nyei nziex mbuo gorngv ndau wuov, yietc norm jiu-baang naaic mbuo la'guaih hnamv naaic mbuo laaic duqv gorngv jiu-baang naaic se dongh maaih jiu-baang nyei fin-saeng, maaih dorh nzung wuov deix, maaih dorh jiu-baang nyei mienh, yietc zungv gapv jienv zoux gong nyei mienh wuov deix hnangv. Nziex ga'hlen wuov deix mienh hnangv gaax, mv jienv yiem jiu-baang wuov nor. Mv baac mbuo la'guaih hnangv naaic hnamv se mv zuqc hnangv. Ih zanc naaiv Ging-Sou ninh ganh gorngv mbuo dauh dauh aqv, benx jiu-baang nyei yietc nyungc, benx jiu-baang nyei nyungc, benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh naaic maaih jaax-zinh nyei, dauh dauh naaic jienv nyei yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ndau wuov, Giduc nyei sin yaac maaih camv nyungc nyei. M'daaih hnangv mbuo nyei sin maaih ziex nyungc nyei gapv jienv wuov nor, se mbuo hiuv duqv Giduc mbuo yaac, Ziouv Yesu mbuo yaac daaih mv buatc jiex lorqc ninh nyei sin. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh caux Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo yiem jiex nyei, ninh daaih maaih hmien fangx nyei nyungc hnangv wuov deix nor. Mbuo hiuv duqv maaih m'nqorngv, maaih m'zing, maaih m'normh, maaih nzuih, maaih mba'zorng lo haaix, aengx maaih sin zaangc nyei, maaih buoz, maaih zaux. Mbuo gorngv nzengc aqv, mv baac mbuo dauh dauh dongh deix mbuo maaih sin nzoih daaih aqv, mbuo cingx daaih, mbuo nyei sin cingx daaih haih zoux duqv horpc gong. Se gorngv nyungc zeiv se hnangv naaiv orqc. Se gorngv mbuo nyei sin yietv maaih norm dorngx ninh mv longx, maaih norm dorngx mv henv fai mbuo nyei sin longx nyei henv nyei nor, mbuo nyei sin nyei nyungc-nyungc zoux gong longx nyei. Se gorngv mbuo nyei sin maaih nyungc zoux gong mv longx, mbuo oix hnaa, mbuo sung mbuo nyei buoz mingh zorqv ga'naaiv, mv baac mbuo nyei buoz mv haih nyau ga'naaiv nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin maaih nyungc mv zoux gong mi'aqv. Se gorngv yietv sin maaih nyungc mv zoux gong nor, mbuo nyei sin zaangc maaih baengc da'nyauv mbuo, mbuo kouv aqv. Hnangv nor mbuo mv haih mv duqv hnangv loz nor aqv. Aengx gorngv taux hnangv naaiv, mbuo benx Giduc nyei jiu-baang, jiu-baang yaac benx Giduc nyei sin nor, mbuo dauh dauh Giduc mienh aeqv, mbuo zungv horpc zuqc, mbuo zungv oix zuqc zoux mbuo ganh nyei buonc gong. Eix leiz se mbuo maaih nyei zingh nyeic yiem jiu-baang weic fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo haih zoux haaix nyungc, mbuo mbienc haaix nyungc nor mbuo zoux. Mv baac maaih deix se dongh wuov mbuo maiv hiuv duqv maaih fai mbuo maiv hiuv duqv haaix nyungc fai nor, mbuo caux jienv mienh zoux, dauh dauh maaih buonc haih fu-sux Tin-Hungh duqv weic zuqc mbuo yietc zungv benx yietc nyungc yiem Giduc nyei jiu-baang. Yie jangx taux se gorngv nyungc zeiv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo oix buov zaah hopv nor, ninh oix zuqc buov duqv wuom hopv nor, zuqc maaih buo nyungc ga'naaiv nyei orqc. Maaih wuom, maaih caeng caux maaih douz nor, mbuo cingx daaih haih buov duqv. Mv baac se gorngv maaih nyungc mv maaih wuom, maaih caeng, maaih douz yaac mv haih buov mv duqv. Mv maaih caeng nor, maaih douz maaih wuom yaac mv duqv, mv maaih douz yaac fih hnangv nyei mv duqv aqv. Hnangv naaiv, mbuo nyei jiu-baang mv baac daaih fih hnangv nyei hnangv nor, mbuo maaih jiu-baang camv nyei, se mbuo mv zeiz gorngv beiv naaiv norm jiu-baang lorqc. Maaih deix jiu-baang hlo maaih gong-mienh gauh camv, maaih deix jiu-baang faix, gong-mienh gauh zoqc deix. Mv baac yiem nyungc-nyungc jiu-baang, yiem hlo fai faix, haih zoux duqv gong fih hnangv nyei. Mbuo nyei jiu-baang faix naaiv mbuo zoux gong nziex gauh zoqc deix, mv ndongc jiu-baang hlo wuov deix. Mv baac mbuo haih zoux ninh mbuo zoux wuov nyungc fih hnangv nyei. Zeiz nyei lorqc, mbuo zoux nyei nziex maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih mv ndongc ninh mbuo nyei longx, mv ndongc ninh mbuo nyei maaih qaqv lorqc haaix, mv baac mbuo yaac haih zoux mbuo nyei buonc hnangv nor nyei. Liuz aeqv, se gorngv mbuo gorngv nqaengc nqaengc nyei, mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc nor, mbuo ziouc haih nuqv taux nqaengc nyei wuov deix gong nor dongh naaiv. Nqaengc nyei wuov deix gong nor, mbuo hiuv duqv gorngv zunh doz nyei mienh yaac benx yietc nyungc mi'aqv. Njaaux Ging-Sou nyei mienh yaac benx yietc nyungc mi'aqv. Dorh nzung nyei mienh yaac benx yietc nyungc mi'aqv. Siou fongc horc nyei, mbenc singx hnaangx nyei, benx yietc nyungc mi'aqv. Nduov, zunh kuv fienx fai zoux haengh douh nyei gong, naaiv yaac benx yietc nyungc. Mv baac ndongc haaix mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv a'hneiv bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei jiu-baang maaih norm dorngx ninh mv maaih qaqv, maaih norm dorngx mv henv mi'aqv. Mv daaih hnangv mbuo, yie hec nyei gorngv taux yie ganh nyei buonv-sin. Yie wuov zanc lunx nyei ziangh hoc nor, yie mv maaih nduov nqaauh nyei baengc orqc. Ih zanc naaiv maaih nyei, zoux zoux naaiv nqaauh cuotv daaih nyauv zuqc nyei zaux nor, wuov nzunc hnoi yangh jauv maiv hnangv wuov nor aqv, tiux yaac maiv tiux, yaac maiv haih tiux maiv siepv aqv. Hnangv nor se bun cing gorngv mbuo nyei sin naaic maaih nyungc mv zoux gong horpc mi'aqv. Hnangv naaiv, se gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei mienh maaih camv nyei, maaih hiuv Ging-Sou nyei mienh camv nyei, maaih guai nyei mienh camv nyei, mv baac heuc yietv zoux gong nyei ziangh hoc, heuc fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, wuov dauh yaac gorngv, yie maiv oix zoux fai mv oix nor, mienh mv nangc gorngv lorqc. Gorngv yie maiv haih, mienh daaih jaiv sin hnangv. Za'gengh naaiv yiem hnyouv naaiv ninh mbuo gorngv wuov deix nor daaih gorngv zaqc nyei gorngv mv oix orqc. Mv baac ninh mbuo mv gorngv cuotv hnangv. Liuz aqv, se gorngv hnangv nor nor, mbuo nyei jiu-baang yaac mv maaih qaqv ndongc haaix, dongh wuov horpc zuqc yietc zungv juangc jienv ceix nyei dorngx naaic mv maaih mi'aqv. Mbuo zanc-zanc gorngv taux Mose ninh benx dongh wuov yietc dauh hlo haic nyei Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Tin-Hungh paaiv gong hlo, hlo haic nyei gong bun ninh zoux. Mbuo yaac gorngv ninh jaiv gau sin za'gengh Tin-Hungh zungv qiex jiez, Tin-Hungh zungv hnangv mbuo lorz ndaangh-binh lorqc orqc. Mv baac ninh hnangv naaic zoux nyei. Mv baac zuqc duqv ninh yietv zipv Tin-Hungh nyei gong daaih, ninh zoux gong za'gengh ninh gengh muangx waac, ninh gengh longx haic nyei yietc dauh zoux gong nyei mienh. Mbuo yaac jangx jienv mbuo mv maaih haaix dauh lorqc mbuo ndongc Mose, mbuo mv maaih haaix dauh hnangv Mose, mv baac mbuo haih zoux mbuo nyei buonc. Tin-Hungh paaiv gong bun mbuo zoux, mbuo horpc zuqc jorm hnyouv nyei zoux, mbuo yaac horpc zuqc longc hnyouv nyei zoux, longc noic nyei zoux. Mbuo haaix dauh yaac hnamv jienv gorngv, yie oix zuov Tin-Hungh nyei, haiz Tin-Hungh nyei qiex paaiv yie, haiz zuov Yesu nyei qiex paaiv yie, yie cingx daaih zoux fai? Se gorngv mbuo zuov norm qangx nor, hnamv daaih nziex mbuo nyei seix zeiv maaih gauh camv naaic mbuo mv duqv qangx mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh nyei mienh daaih zoux ninh nyei gong nor, mbuo hiuv duqv yietc gorngv yietc nzengc. Maaih deix mbuo hiuv haiz yiem Ging-Sou gorngv wuov, Ging-Sou paaiv liuz mbuo, mbuo jangx jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Maaih deix fin-saeng zunh doz, ninh mbuo gorngv njaaux liuz mbuo, mbuo dorh daaih jangx jienv yiem hnyouv. Maaih deix mbuo nyei fin-saeng, maaih deix mbuo nyei jiu-baang mienh gox, maaih deix mbuo nyei jiu-baang doic, ninh mbuo heuc mbuo caux jienv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo zoux gong. Naaiv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo, Tin-Hungh paaiv mbuo, yangh naaic daaih aqv. Aengx liuz aeqv, mbuo yaac horpc zuqc mv dingh naaic norm dorngx. Mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv zeiz sienx Yesu daaih, mbuo gangh gangh wuov hnangv, mbuo mv zoux haaix nyungc nor mv zeiz. Da'yietv nor, mbuo daaih horpc zuqc maaih hnyouv yaac jorm hnyouv hoqc Ging-Sou nyei mienh. Mbuo horpc zuqc doqc mbuo ganh nyei Ging-Sou. Mbuo doqc liuz mbuo yaac hoqc Ging-Sou nyei. Haaix deix dorngx mbuo mv bieqc hnyouv wuov, mbuo zaah lorz. Mbuo lorz ganh norm dorngx Ging-Sou beiv fai se gorngv mbuo mv haih lorz, mbuo naaic ganh dauh dongh haih hiuv Ging-Sou gauh camv fai mbuo nyei fin-saeng yaac duqv nyei. Liuz aeqv, mv daan naaic, se gorngv mbuo nyei jiu-baang fai mbuo nyei guoqv zaangc maaih yinh maaih wuic hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo horpc zuqc jorm hnyouv nyei mingh caux jienv hoqc. Dongh naaic aqv, yietc kang mbuo zimh jiex yietc kang, yietc kang mbuo zunc jiex yietc kang, weic hoqc Tin-Hungh nyei jauv daaih. Mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong dongh haaix, mbuo hnangv haaix nor zoux haaix nyungc gong weic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zoux jienv mingh. Ndongc wuov gorngv taux yietc norm nyungc zeiv, yie jangx taux gorngv mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaic maaih wuov Giduc nyei haengh douh nyei gorn camv gau. Jangx taux mbuo Iu-Mienh yaac maaih, ndongc wuov Jaav-Zei Guoqv yaac maaih wuov ziex norm jiu-baang ninh mbuo gapv zunv daaih siou fongc horc daaih weic zoux haengh douh nyei gong. Taiv deic yaac maaih, Laauh deic, Laauh deic nor, nziex maaih, maaih mv baac mienh weic zuqc jiu-baang gauh zoqc deix. Liuz aeqv, Taiv deic yaac ninh mbuo maaih ziex norm jiu-baang yaac fih hnangv nyei gapv daaih aengx juangc jienv zoux deix gong. Wuov Meiv Guoqv deic-bung yaac maaih nyei. Meiv Guoqv deic-bung yaac hnamv daaih Jaav-Zei mienh yaac hiuv duqv longx, Taiv deic nyei mienh yaac hiuv duqv longx nyei weic zuqc mv norm gorn caux jienv Taiv deic nyei gorn caux jienv Jaav-Zei nyei gorn juangc jienv zoux gong daaih lauh haic duqv ziex hnyangx aqv. Hnangv naaiv, naaiv se yietv gorngv taux naaiv nor, mbuo oix buatc ninh bieqc taux wuov 10 gouv nyei 1 gouv. Gorngv taux jiu-baang naaic hnangv haaix nor maaih buonc bieqc naaiv orqc, Giduc nyei sin za'gengh nor, naaic benx yietc norm mbuo nyei qaqv. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh oix zuqc, mv zeiz gorngv Tin-Hungh qiemx mbuo nyei zinh nyaanh daaih aqv, cingx daaih haih zoux gong. Maiv zeiz hnangv naaic. Se gorngv ninh oix nyei nor, ninh maiv, mv zeiz gorngv ninh oix, ninh maiv qiemx zuqc mbuo nyei gong, maiv qiemx zuqc mbuo nyei zinh nyaanh, ninh yaac haih zoux duqv ninh nyei gong cuotv. Mv baac naaiv benx ninh nyei waac, ninh njaaux liuz mbuo, ninh mbuox mbuo horpc zuqc zoux nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih maaih wuov mienh fongc horc bieqc jiu-baang, jiu-baang aengx maaih 10 gouv nyei gouv aengx bun bieqc dongh hnyouv gorn daaih. Liuz dongh hnyouv gorn aengx longc deix zinh daaih aqv, caux jienv Taiv deic nyei gorn, Jaav-Zei nyei gorn, juangc jienv zoux gong. Naaiv za'gengh dongh wuov mbuo buatc yietc zungv yietv mbuo zimh taux gorn naaiv aengx bieqc taux Giduc nyei jiu-baang. Dauh dauh mienh benx yietc nyungc Giduc nyei sin, benx yietc dauh yiem Giduc nyei sin. Wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih hnangv nor haih maaih qaqv juangc jienv zoux jienv gong mingh. Liuz mbuo jangx jienv gorngv, mbuo oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv nyei mv deix jauv. Mv baac yiem a'jang wuov mbuo doqc Ging-Sou wuov ninh gorngv heuc mbuo longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien nyei waac. Hnangv janx nyei ninh gorngv zien nyei waac liuz aengx longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien nyei waac. Ninh gorngv heuc mbuo Giduc mienh, heuc mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux. Eix leiz se mbuo, se gorngv mbuo gorngv hnamv mienh, kungx gorngv hnamv mienh hnangv, mv baac mbuo gorngv waac daaih mv zeiz haih orn hnyouv mienh nyei waac nor, gorngv zien nyei waac hnangv, mv maaih hnamv nyei jauv nor, maaih deix yaac mv tengx duqv mienh, maaih deix yaac zorqv mienh zoux mienh nyei hnyouv mun, mienh yaac biaux mingh yaac maaih nyei. Mv baac mbuo horpc zuqc dauh dauh hnangv nor zuotc. Mbuo gorngv zien nyei waac bun mbuo nyei jiu-baang doic caux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo yaac ziepc zuoqv nyei. Liuz mbuo mv daan gorngv zien nyei waac hnangv, mbuo longc hnamv, longc Ziouv Yesu nyei hnamv gorngv zien nyei waac bun mbuo nyei jiu-baang doic dauh dauh. Hnangv nor nor, mbuo haiz naaiv deix waac, mbuo yaac haih, meih yaac haih ceix yie, yie yaac haih ceix meih. Meih orn yie nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv, mbuo ziouc juangc jienv ceix jiez Giduc nyei sin. Ninh gorngv, se gorngv mbuo ceix jiez Giduc nyei sin nor, mbuo ganh yaac yiem naaic ziouc haih hlo daaih benx domh mienh haaix nyungc. Hnangv naaiv se mbuo dauh dauh aqv, mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc ndongc naaiv. Mbuo horpc zuqc longc hnyouv nyei zaah, longc hnyouv nyei doqc Ging-Sou, caux Tin-Hungh jiu tong. Liuz mbuo yietv hiuv duqv Ging-Sou nor, mbuo ziouc hiuv duqv gauh longx gorngv mbuo sienx liuz Yesu, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor fu-sux ninh. Mbuo Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux, mbuo hnangv haaix nor zoux, wuov nzunc hnoi mbuo ziouc haih juangc jienv ceix mbuo nyei jiu-baang. Dongh naaiv aqv, cingx daaih gorngv mbuo jiu-baang, mbuo dauh dauh mbuo qiemx dauh dauh nyei, mbuo laanh laanh mienh mbuo qiemx laanh nyei, cingx daaih mbuo juangc jienv cingx daaih maaih qaqv ceix Giduc nyei jiu-baang yiem Giduc wuov orqc. Hnangv naaiv se gorngv mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh aqv. Hnangv nor mbuo aengx laengz zingh oc, kuv liemh fin-saeng duqv aengx dorh mbuo daaih juangc jienv aengx mingh taux mangc taux yietc bung orqc. Hnangv naaiv nor hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo jiu-baang orqc, mienh yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo gapv zunv benx sin orqc, benx yietc norm sin. Mv gunv mbuo benx fin-saeng fai, mbuo benx dorh jiu-baang nyei mienh fai, dorh nzung nyei mienh fai, fai benx jiu-baang mienh hnangv, mbuo dauh dauh benx yietc zungv jiu-baang mienh gapv jienv benx norm sin. Mbuo benx yietc nyungc yiem wuov jiu-baang yietc norm sin gu'nyuoz. Liuz mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Hnangv nor mv maaih dauh gauh longc jienv haaix dauh oc. An zeiz gorngv, o, fin-saeng gauh hlo mv zeiz orqc. Yiem jiu-baang gu'nyuoz Tin-Hungh mangc mbuo fih hnangv nzengc. Mbuo benx yietc norm sin orqc, maaih yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv. Mbuo benx yietc nyungc dongh yiem wuov sin gu'nyuoz longc jienv jiex. Longc jienv jiex se meih benx yietc nyungc yiem wuov sin gu'nyuoz, meih zoux meih buonc gong nyei fai? Meih zoux normh meih muangx nyei fai? Meih zoux nzuih meih gorngv waac fai? Meih zoux m'zing meih mangc nyei fai? Meih zoux buoz yaac nanv gong zoux nyei fai? Se longc jienv jiex se meih yiem sin gu'nyuoz, meih benx norm sin liuz, meih duqv zoux meih nyei buonc gong ndongc haaix. Zoux fin-saeng nyei mienh ndongc haaix longc hnyouv nyei mbenc Ging-Sou njaaux, zoux jiu-baang nyei mienh yaac ndongc haaix longc hnyouv mingh zoux jiu-baang fai zoux mingh buoqc zaangc Tin-Hungh fai maaih buonc juangc jienv zoux jiu-baang nyei gong fai maaih buonc dengv Tin-Hungh nyei gong fai fongc horc fai. Naaiv se longc jienv jiex. Mv baac hnangv a'jang gorngv nor, mbuo gauh longc jienv jiex mbuo maaih Yesu Giduc zoux mbuo nyei jiu-baang nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei sin nyei m'nqorngv. Hnangv naaiv nor naaiv longc jienv jiex oc. Hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv, naaiv mv zeiz yaac fuqv fin-saeng nyei jiu-baang oc. Naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Jiex nzunc mbuo hnamv gorngv, o, naaiv nyei jiu-baang orqc. Mv baac gengh zien naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo benx yietc sin yiem jiu-baang gu'nyuoz liuz mbuo zoux mbuo nyei buonc gong, longc hnyouv njiec buoz zoux mbuo nyei buonc gong orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic orqc, i dauh fin-saeng duqv gorngv njaaux porv mengh taux mbuo bun mbuo hiuv orqc, yiem naaiv deix naaiv joux waac naaiv jiu-baang nyei eix leiz. Gorngv kaav yie, ih muonz yie mangc mv buatc haaix nyungc, mangc mv buatc mienh muoz, mienh muoz fiev deix nyungc fai maaih mbu'ziex dauh mienh muoz daaih yiem naaiv yaac mangc mv buatc. Gorngv kaav maaih buatc nyei fai buatc nor jiu tong taux deix mienh muoz. Laaih muonz yie mv buatc aqv, mv duqv maaih. Haaix norm bei, yie hnamv daaih mv baac mbuo buatc cuotv nyei lorqc, mv baac cuotv buatc mienh mv buatc, yie buatc cuotv mingh wuov bung yaac cuotv nyei. Yie duqv ndau wuov, naaic gaax ndau gorx saan buatc nyei fai? A'jang yie buatc dangh nor liuz, ih zanc aengx mv buatc mi'aqv. A'jang buatc mienh buoz-ndoqv nyei fungx nduov wuov, mba'nziu daaih maaih deix gorngv, o, muangx jienv mbuo liuz, wuonh baanx youz oc, muangx jienv mbuo liuz aengx maaih jiu-baang mienh butv baengc daaih ninh cuotv mingh naaiv haaix. Gorngv nyei mv baac jiex dingh laaih haaix ndau yaac mv bei. Hnangv nor yie dingh dangh liuz nor yie aengx jiez gorn oc. Mbuo gunv bieqc yiem jienv naaiv mv benx haaix nyungc. Mbuo gunv bieqc yiem jienv naaiv, yie dingh. dorngx hnamv fai bun mbuo zieqv duqv gorngv jiu-baang naaic se Yesu ganh zoux benx cing-nzengc wuov dauh. Benx njang-laangc siangx. Yesu mienh mv zuqc bingx lorqc, se mbuo gorngv taux siangx bingx yaac bingx mv mbueiz, mv baac mbuo hnamv taux gorngv Yesu mienh, mbuo bieqc Yesu mi'aqv, mbuo yiem haaix mbuo m'nqorngv wuov dauh njang-laangc. Gorngv taux laih hlopv nyei jauv ni, mbuo yaac mv oix, ninh yaac mv bun jiu-baang laih hlopv. Dangh mbuo gorngv taux laih hlopv nyei jauv, ninh yaac mv bun jiu-baang nyauc fai nyaux. Haaix nyungc nor, ganh dauh mv hiuv. Yie ganh nor nduov, mbuo nyei nanv buoz norm janx heuc, yie mbuo bung Meiv Guoqv janx heuc cell phone naaiv. Ga'naaiv guangc zuqc dien, gorngv haaix dauh waaic fangx, yiem toi waaic ni cuotv seix daaih, hnangv haaix nor waaic mbuo yaac mv buangv hnyouv, mbuo zungv haiz longc deix mbuo zungv maaih diuc hnyouv nor, mbuo zungv haiz mv nangc buangv hnyouv. Yesu benx jiu-baang, benx jiu-baang nyei m'nqorngv, benx cing-nzengc aqv. Yie mbuo jiu-baang, yie mbuo zuqc hoqc taux cing-nzengc nyei jauv, yiem cing-nzengc nyei jauv weic m'nqorngv cing-nzengc aqv. Weic yie mbuo benx Yesu mienh, weic yie mbuo benx heuc daaih nyei mienh, aengx njang-laangc nyei mienh. Mbuo hiuv duqv nyei orqc. Gorngv go diqv dien beiv bun mienh muoz mbuo duqv jangx taux. Aengx njang-laangc naaic maaih mbuo longc mbuo nyei gingx naaic oc. Daaih mbuo gingx naaic nyutc doqc naaic, gorngv meih bun mba'hnoi ziux jienv meih nyei gingx aqv, meih dorh meih nyei gingx nyei norm deix njang naaic mingh ziux zuqc haaix dauh ndiangx nor, ninh haih njuopc douz wuov nyei. Maaih ziex dorh mienh wuov, yie yiem ndiangx ndau lo ganh njuopc douz mv bieqc hnyouv. Bun mbuo jangx taux gorngv gingx naaic, ninh aengx cuotv douz daaih aengx gauh henv jiex dongh wuov mbuo mba'hnoi nyei douz wuov. Mbuo se benx dauh njang nyei mienh, horpc zuqc aengx, mv zeiz horpc zuqc bingx jienv. Mbuo benx dauh njang-laangc nyei mienh. Yesu heuc cuotv daaih, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih benx njang-laangc. Yesu ganh oix bun mbuo sienx ninh mienh duqv njang-laangc. Mbuo gorngv taux mbuo maiv waaic fangx, maiv laih hlopv, Tin-Hungh se cing-nzengc nyei. Aengx mbuo aengx bieqc taux gorngv ninh longc ninh nyei nziaamv jaaix haic maaiz mbuo hnangv Bide, 1 Bide 1 zaang 19 oc, ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn nor, yaac zoux jiu-baang nyei bou. Mbuo hnamv taux ninh, bou se mv zeiz bou dongh wuov mbuo aapv haaix dauh zoux haaix nyungc bun mbuo wuov, mv baac ninh gorngv ninh nyunc laengz zoux bou. Ninh nyunc, ninh zoux Ziouv tin-dorngh ninh maaih ziangx, njang-laangc ninh maaih ziangx. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv, gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo yaac mv haih tengx ninh zorc deix laatc fai ndaam nzunc wuom fai. Mv baac mbuo hnamv Tin-Hungh se mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo se mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix. Yesu yaac nyiemc ninh ganh zoux faix, zoux bou tengx mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux Yesu zoux bou tengx mbuo, bun mbuo cing-nzengc, aengx mbuo zuqc cing-nzengc. Mbuo benx jiu-baang oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei jauv se mbuo Ziouc mbuo gorngv se zaqc nyei oc. Baulo fin-saeng yaac gorngv daaih bun mbuo kuh mbungh nyei. Wuov E^fe^so da'5 zaang da'5 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo maiv hiuv, meih mbuo oix zuqc hiuv dingc. Haaix dauh zoux buang liouh nyei sic, zoux maiv cing-nzengc nyei sic fai mauv ga'naaiv, mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx mbungh longx oc. Aav dangh mbuo gorngv deix dien taux mauv ga'naaiv jauv. Mauv ga'naaiv se dorngx baaix miuc-fangx, wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Giduc caux Tin-Hungh nyei guoqv. O naaiv mienh muoz mbuo hnamv taux naaiv, Baulo hnangv nor gorngv naaiv, mbuo hnamv taux mbuo Tin-Hungh zoux mbuo m'nqorngv ninh cing-nzengc nyei. Mbuo hnamv cing-nzengc nyei jauv se, mbuo gorngv laih hlopv se mbuo hnoi-hnoi mbuo nzaaux lai, nzaaux orv, nzaaux haaix nyungc mbuo se zuqc ndaangc mbuo oix nyanc mbuo zuqc nzaaux nzengc nyei. Jiu-baang Tin-Hungh naaic oix mbuo yietc zungv heuc cuotv daaih nyei mienh naaic, benx jiu-baang mienh naaic oix zuqc cing-nzengc nyei. Oix zuqc longc Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz, mbuo hiuv dingc nyei, mv cing-nzengc nyei se aengx doqc nzunc. Meih mbuo oix zuqc hiuv dingc haaix dauh zoux buang liouh nyei sic. Buang liouh aeqv, mbuo maaih joux waac gorngv buang liouh se yaac maaih joux aengx caux jienv gorngv maiv luonx horngc, zorpc jienv duqv nyei. Buang liouh se maiv luonx horngc nyei sic. Mv gunv juoh baeqv mbuo mv heuc aqv. Faanh oix hienx daaih hienx, mbuo ceux buang liouh nyei jauv. Haaix dauh ceux buang liouh nyei jauv, mv dauh mv nzengc aqv, m'daaih laih hlopv mi'aqv, bun Tin-Hungh mi'aqv, bun mbuo nyei Yesu mi'aqv. Aengx maiv cing-nzengc, ninh aengx gorngv jienv gorngv mv cing-nzengc, fai zoux mv cing-nzengc nyei sic, fai zoux laih hlopv mv yaauc nyei jauv. Mbuo gorngv muonc nor camv nyei oc, mv baac mbuo gorngv taux da'faanh zoux mv benx mv yaauc nyei jauv, hnamv fai gorngv zoux mv yaauc nyei jauv naaic daaih benx mv cing-nzengc nyei jauv aqv. Fai mauv ga'naaiv. Gorngv mengh deix, mauv ga'naaiv se mbuo ndorm zinh nziouv muangx zuqc zoux gong nyanc hnaangx naaiv se mv zeiz mauv. Mv baac gorngv taux mauv joux waac se bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih jienv aqv, gaux aqv, yaac aengx oix mingh lorz. Guangc jienv leiz-baaix mv zoux, aengx mingh lorz jaa, naaic se benx mauv. Mauv ga'naaiv se mbuo hnamv taux mbuo nyei cie, haaix dauh mouz mienh oix zuqc maaih. Mouz mienh oix zuqc maaih ninh nyei ga'naaiv nzuqc bouv jaa-dingh jaa-dorngx. Mv baac se gorngv maaih gaux aqv, yaauc aqv, corc aengx mingh lorz guangc Tin-Hungh wuov bung, aengx mingh lorz ninh qiemx, ninh oix ninh ganh nyei hnyouv oix nyei jauv. Maaih ndui-ndui yaac mv jangx taux ganh dauh nyungc wuov naaic se benx mauv. Aeqv, nyungc mienh naaic daaih dorngx baaix miuc-fangx. Taux jienv leiz-baaix hnoi meih nzox lui-houx yaac a'hnoi yaac mv nzox. Ih hnoi leiz-baaix hnoi mienh zoux leiz-baaix ziangh hoc, meih mingh nzox lui-houx, mienh laangc gaax meih mingh haaix gorngv nzox lui-houx. Mv maaih qangx mingh zoux leiz-baaix, oix zuqc nzox lui-houx. Meih m'daaih mingh mauv naaic seix zaangc nyei jauv hnangv. Meih mv oix mingh zoux leiz-baaix naaic, daaih benx mauv, benx baaix miuc-fangx. Mbuo gorngv camv nor gauh camv naaic, mv baac aengx gorngv beqv deix dien. Liuz bun mbuo aengx jangx taux mv joux waac, Baulo ninh gorngv, wuov dauh zungv maiv maaih buonc yiem Giduc caux Tin-Hungh nyei guoqv. Ov, benx gamh nziex nyei sic mienh muoz. Mbuo oix zuqc simv, oix zuqc zoux cing-nzengc nor, mbuo longc jienv joux waac gorngv oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc fioux mbuo ganh. Aeqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc simv ih zanc. E^fe^so da'5 zaang da'5 yiemc gorngv mbuox mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc hiuv dingc aqv. Zoux mv deix sic nyei mienh, mv dungx hnamv taux gorngv meih haih duqv mingh Tin-Hungh wuov oc. Tin-Hungh mv haih tengx meih haaix nyungc oc. Meih zuqc bieqc hnyouv naaic. Naaiv se benx longx haic nyei kauv hoqc nyei jauv bun mbuo hnamv taux mbuo ganh naaiv zoux mv duqv mv baac mbuo kaux Tin-Hungh nor mbuo Weic zuqc Tin-Hungh se dongh zeix lungh zeix ndau dauh ninh zoux m'nqorngv. Ninh tengx jienv mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo mv haih cing-nzengc. Gorngv mbuo oix zoux cing-nzengc nor, mbuo yaac haih simv hnangv yie loc gorngv jiex daaih wuov. Mbuo zuqc simv. Mbuo ganh nor mbuo mv borngz mv hingh aqv, mv baac buatc naaic benx laih hlopv nyei jauv bun Tin-Hungh nor mbuo simv. Mbuo zuqc mingh ganh diuh jauv, mv dungx mingh hungx jienv ninh mingh. Hungx jienv mingh nor dangh mbuo hnangv yie maaih nduov nziaamv hlang baengc, mienh muoz lorqc mingh. Naaiv วันเสาร์ วันอาทิตย์, naaiv hitv kuonx hnoi nor mienh muoz lorqc daix dungz daix orv daaih heuc mingh nyanc hnaangx lorqc haic. Yie gorngv zaqc mbuo meih oc. Yie ih gorngv yie ih hnoi bun nyei nziaamv aiv daaih nor meih heuc yie mingh nyanc orv. Yie za'naaic gorngv ndutv mi'aqv. Gorngv yie mv haih daaih se yie mv zeiz nqemh meih, yie mv zeiz youx meih, mv baac yie maaih baengc. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh zuqc zoux cing-nzengc naaic, hiuv duqv naaic laih hlopv nyei nor, mienh gorngv nor mbuo ganh lorz jauv daaih gorngv mbuox mienh, gorngv zaqc mbuox mienh. Yie bieqc Yesu mi'aqv oc, yie bieqc Tin-Hungh mi'aqv oc, yie mv zoux naaic. Yesu cing-nzengc nyei. Yie benx jiu-baang yie zuqc cing-nzengc, yie mv zoux naaic oc. Meih gorngv zaqc mbuox meih nyei nziaauc doic fai dongh mv gaengh bieqc Tin-Hungh, mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov. Yie gorngv diuh gouv, yie ganh nyei gouv liuz, benx nqa'haav laai. Yie oix mingh lorz Tin-Hungh zoux cing-nzengc naaic, yie wuov zanc mv baac caux doic bouc naaiv la'mbie, caux doic ziangh muonz ziangh muonz yiem ziangh muonz nziaauc. Se ganh nyungc se yie daaih mv haih zoux, mv maaih banh zeic zoux. Ndouv zinh lorz haaix haaix nyungc naaic yie daaih mv haih zoux. Yie caux doic nziaauc mv haih guangc nziaauc doic nyei. Hopv mbie lorz haaix, diuv yaac hopv mv duqv. Hopv mbie nor, ziangh muonz ziangh muonz yiem mv baac mv hopv camv lorqc, mv baac yiem wuov nor ninh gorngv waac lorz haaix nyungc. Yie nqa'haav yie dongh yie hopv jienv ziangh hoc yie mbuox maaih yietc hnyangx yie mbuox zaqc mbuo mv deix nziaauc doic yietc dieh mienh, yie mbuox zaqc mbuo muangx yie oc. Dieh hnyangx yie mv daaih caux mbuo hopv yietc aax. Aengx dongh norm hnyangx dorng naaic yie gengh mv caux ninh mbuo. Ninh mbuo aengx mbenc daaih hnangv loz nor, buonv duqv orv, zoux duqv nyungc, zoux duqv orv longx nyei, ninh mbuo aengx mbuox yie mingh daaih hopv la'mbie daaih nyanc orv aqv. Yie gorngv yie mbuox mbuo mingh ni, yie mv daaih aqv. Mv baac se gorngv meih qiemx tengx nyungc nor mbuox yie duqv nyei. Yie corc mv guangc meih zoux nziaauc doic, mv baac gorngv meih yie daaih nyanc orv nor yie baac baac mv daaih. Mbuo mbuox zaqc nyei, mbuo zoux cing-nzengc naaic, maaih deix naaic mbuo haih gorngv zaqc mbuox mbuo nziaauc doic nyei. Mbuo haih mbuox ninh mbuo gorngv yie baac baac simv naaic. Mbuo hiuv duqv mbuo mv henv nor, mbuo mv dungx mingh wuov deix ndau. Aav dangh mbuo buatc jienv nor mbuo nyanc mv njiec. Aengx hnangv mienh muoz heuc mingh nyanc orv, hiuv duqv mbuo nziaamv gaam zorc aengx mingh nyanc orv liuz nor, mbuo mv henv yiem naaic. Yie gorngv mbuox mienh muoz, yie mau yiem naaic. Yie buatc mv duqv, yie buatc nor dangh nyanc aaux, nyanc i aaux, nyanc yietc nzormc aqv. Yie mv haih henv nyei naaic nor, yie simv laih hlopv nyei jauv yie zoux cing-nzengc. Aengx nqa'haav doix hnyangx yie ziouc gengh gorngv zaqc mbuox deix mienh muoz, yie mv daaih oc. Yie mv caux mbuo zoux naaiv, mv caux mbuo hopv naaiv, hopv la'mbie naaic nziaamv hnangv. Yie hopv mv duqv. Liuz aqv, simv, liuz aqv, hoqc zoux cing-nzengc nyei jauv. Ih zanc yaac mv zeiz gorngv yie dunh yunh haic yie cing-nzengc, yie gorngv lorqc. Yie gorngv taux mbuo hnangv haaix nor biaux naaic, haaix nor simv naaic, hnangv haaix nor zuangv mbuo nyei Yesu ninh zoux m'nqorngv, mbuo zoux jiu-baang aqv, mbuo hnangv haaix nor zuangv, hnangv haaix nor hnangv, hnangv nor haih hnangv ninh. Mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv, mbuo zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Se gorngv mv cing-nzengc nor, Baulo gorngv E^fe^so 5 zaang 5 yiemc nor gorngv, mv zuqc mauv fai hnangv mbuo gorngv mv zuqc mauv domh norqc nqaai. Mbuo mienh waac maaih joux gorngv, meih mv zuqc mauv jienv domh norqc nqaai oc. Meih mv zuqc mauv jienv gorngv meih ih zanc Matv^taai Sou da'cietv gorngv wuov, meih mv zuqc gorngv meih ih zanc meih heuc yie, meih dengv yie nyei mbuox zoux haaix nyungc oc. Taux nqa'haav laai hnoi yie mv hiuv meih weic zuqc meih mv guangc meih wuov deix jauv aqv. Gorngv meih benx Yesu mienh mv baac nzuih baengx gorngv hnangv. Meih hnyouv naaic mv zoux aqv. Meih hnyouv naaic corc daaih hnangv baamh gen baamh mienh nor. Meih, yie heuc meih benx jiu-baang, meih zuqc cing-nzengc. Meih mv guen mv goux. Ih zanc yie mv baac mv guen mv goux meih. Meih oix duqv nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mv oix naaiv. Yietc zungv oix zuqc zoux cing-nzengc. Yietc zungv mbuo benx jiu-baang mienh. Yesu benx m'nqorngv, jiu-baang benx Yesu nyei sin. M'nqorngv sin nzengc nor, sin yaac nzengc aqv. Liuz yie mv nangc setv jangx wuov zoux nziaauc doic wuov, yiem naaic daaih aeqv, mingh taux ninh mbuo, zoux mingh taux nor ninh mbuo gorngv, wuov dauh lov taux loh, hopv nyorx gorng wuov dauh ga'naaiv aqv. Gu'nguaaz se hopv nyorx gorng oc. Yie mbuo mv bung gorngv guenx Janx-Lauv Janx-Taiv waac gorngv nyorx gorng naaic se Janx-Lauv Janx-Taiv waac oc. Wuov gu'nguaaz nyorx ndongh wuov longc. Ih jaax hnoi janx mbuo mienh gu'nguaaz se mv nangc hopv maa nyorx, hopv janx nyei nyorx wuov longc nyorx ndongh wuov. Wuov dauh lov taux loh, mbuo zorqv nyorx ndongh daaih bun ninh, ninh hopv nyorx hnangv, ninh mv caux mbuo hopv mbuo nyei ga'naaiv aqv. Nor ninh mbuo hnangv nor gorngv jienv nor, ninh mbuo mingh zorqv norm somv, zorqv wuom-sui laaix daaih bun, mbuo mv zorqv la'mbie daaih bun. Laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo duqv bieqc hnyouv gorngv mbuo ganh oix zuqc simv. Mbuo ganh yaac bieqc hnyouv gorngv mbuo naaic benx jiu-baang, mbuo benx zuqc hnangv Yesu cing-nzengc nor. Yesu zoux mbuo cing-nzengc daaih, mbuo mv baac mbuo naanh nyei, mbuo tov Singx Lingh tengx jienv mbuo, yietc hnoi guenx deix, yietc hnoi guenx deix. Laengz zingh oc. Yie gorngv mv baac mv tong daaih, bun fin-saeng mbuo aengx setv deix. Laengz zingh. O, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zoih fin-saeng oc, duqv porv mengh oc bun mbuo yiem naaiv tengx jienv nyei oc, dauh dauh fin-saeng oc, yiem fuqv fin-saeng duqv gorngv taux jiu-baang yiem hnangv nor maaih hnyouv eix leiz oc, benx Yesu heuc daaih liuz, gu'nyuoz fin-saeng yaac duqv porv mengh taux oc, mbuo se benx jiu-baang nyei sin oc, liuz mbuo maaih Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv liuz aqv. Zanc-zoih fin-saeng yaac duqv porv mengh gorngv, m'nqorngv se cing-nzengc, se m'nqorngv se Ziouv Yesu Giduc cing-nzengc. Hnangv naaic nor mbuo zoux sin, zoux Yesu nyei sin, mbuo yaac oix zuqc goux ganh, fioux ganh cing-nzengc oc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo yiem wuov da'yietv Bide gorngv oc, meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo fioux ganh cing-nzengc oc. Simv dongh mbuo oix zuqc simv nyei. Hnangv naaic nor mbuo hiuv duqv gorngv mingh lorz nor daaih buangh ziangx aqv, nor mbuo daaih aengx baac baac hungx diemv bung mingh nor daaih ceix deix oc. Dangh daaih mingh taux wuom nzueic liouc nor daaih aengx bouh ziangx aqv. Hnangv naaic nor, zanc-zoih fin-saeng bun za'eix daaih simv aqv, daaih maiv dungx mingh aqv oc. Mingh taux daaih ninh bouh nyorx ndongh bun. Hnangv naaic nor oc, nor laengz zingh haic, laengz zingh haic yietc zungv. Hopv nyorx ga'yaauc la'laah, hopv nyorx ga'yaauc deix nyorx naaic tengx sin ni. Hopv nyorx ga'henv deix nyorx naaic. Maaih deix mienh mbuo mienh gorngv, ov, gox hopv nyorx ni hnamv daaih hnamv dorngc deix oc. Zien-zien nor nyorx naaic fih zuqc yietc liuz hopv nyei. Kuv janx longc jienv nyei hopv nyorx. Zeiz nyei, zien-zien nyorx naaic hopv liuz tengx mbuo sin, lorqc mbie naaic hopv liuz hoic mbuo nyei sin naaiv, zien-zien naaic oc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc simv, zuqc ginv oc, ginv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh mienh muoz jangx jiez gorn oc, hnamv daaih jiex dauh mbuo duqv bieqc daaih muangx jienv baac haiz nyei oc, mv baac hnangv naaic nor ih hitv buatc aqv, buatc meih mbuo, buatc meih mbuo, laengz zingh meih mbuo duqv fiev deix nzaangc daaih oc. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc tov mienh muoz meih mbuo duqv haiz wuov deix buo dauh fin-saeng njaaux daaih longx haic nor, mbuo laengz zingh oc, fiev deix waac laengz zingh fai gauh hec jiex zuqc fiev deix lorqc, zatv deix mba'nziu daaih oc, zatv deix mba'nziu, zatv deix mbu'ndongx nyei daaih bun cing gorngv meih mbuo mv gaengh njormh se muangx jienv nyei yaac laengz zingh oc. Laengz zingh naaiv deix fin-saeng, dongh buo dauh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, kuv liemh fin-saeng caux jienv zanc-zanc fin-saeng oc, duqv porv mengh njaaux taux mbuo yiem naaiv hnangv nor. Laengz zingh, laengz zingh mbuo ziex dauh fiev waac bieqc daaih oc. Hnangv naaiv nor jangx muangx jiez gorn, muangx gorn wuov maaih la'nyauv deix dien zuqc dingh dingh liuz aengx jiez gorn hnangv nor, norm ziangh hoc nor longx aqv oc. Laengz zingh mbuo ziouc se aengx maaih mienh muoz yiem naaiv caux jienv mbuo yiem naaiv buangh doic. Gauh kaav hnangv nor maaih deix hnyouv jiu tong fai? Yie hnamv daaih dangh ga'saan ninh aengx, wuov yaac fuqv fin-saeng ninh aengx nzuonx daaih nzutv zunv nor, mv nzunc nzutv faix mbu'ziex oc. Ga'saan heuc ga'saan nzutv hlo deix, mv nzunc nzutv faix mbu'ziex. Cingx daaih weic zuqc wuov jiez gorn wuov yie buatc wuov fin-saeng njaaux longx haic, ninh maaih jienv nzaangc, maaih jienv nyungc daaih, mv baac maaih douc nor ninh za'naaic hnangv gorngv dangx mingh, dangx mingh. Naaiv dangh mv duqv borqv jienv, naaiv dangh fin-saeng nzuonx daaih aengx nduov wuov hnangv nzutv zunv nyei waac nor, gorngv mv zuqc gorngv, Mv zuqc gorngv muonc mbu'ziex, gorngv ndau wuov gorngv camv deix nyungc. Mv baac wuov ndaangc njaaux deix ga'san njaaux dauh baan se yiem jienv nyei haac. Yiem, yie hnamv daaih ninh siou jienv wuov Facebook nyei oc, siou jienv wuov Facebook nyei. Yie buatc ninh mingh huaav taux YouTube mingh, YouTube bung mv baac da'bieqc wuov mingh lorqc. Liuz nor zoux gau domh jauv hnangv nor dangx beiv yie mv baac mv mengh baeqc, gorngv loz buangh jiex da'yietv nzunc. Ok, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor. Yie laaic nyei buonc cuotv nyei, guei liemh fin-saeng nyei buonc nziex mv maaih aqv. Liuz aqv, hnangv deix hnangv nor, wuov zuqc yie dongh yie buonc wuov buatc hnangv jaax soux maaih nyei. Mv baac mv gaengh mv dingc oc, duqv hnangv nor, zuqc da'nqaang. Hnamv daaih gorngv taux mv benx nyungc oc, mbuo nyei ih muonz ziangh hoc yaac hmuangx lauh nor, dih hnoi gorngv taux gengh cuotv nor, dih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih njaaux nzunc naaiv norm dauh yaac duqv nyei. Ok, hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei oc, mienh muoz, laengz zingh meih mbuo oc. Liuz dangh mbuo hnamv daaih hitv aav lamh 10 norm nor mbuo nzuonx mingh. Liuz aengx tov jiu tong dien fienx ndaauc mienh muoz yiem naaiv, yiem naaiv mbuo ih muonz buangh doic yiem naaiv nor, muonz muonz leiz-baaix hmz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv oc. Liuz caux jienv naaiv norm leiz-baaix oc, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh nyic ziepc fin-saeng oc, gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz aeqv, leiz-baaix faam fih hnangv nyei m'sieqv dorn guanh oc, aengx njaaux taux m'sieqv dorn nyei jauv. Ok, lengc jeiv nyei yiem naaiv norm leiz-baaix feix mbuo oix maaih i dauh fin-saeng daaih zoux zingh ginx oc. Longx haic, longx haic. Hnangv naaiv nor lengc jeiv nyei, zeiz leiz-baaix feix maaih haaix dauh daaih zoux zingh ginx nor, meih gorngv? O, ih hnoi mv nzunc nor mbuo oix cingv i dauh fin-saeng, maaih dauh fin-saeng yiem Laauh deic liuz, maaih dauh fin-saeng yiem Janx-Zei, Janx-Zei deic-bung. Hnangv naaiv nor wuov, ceng fei fin-saeng oc, yiem jiex Luangh Namv Taa naaiv dauh fin-saeng, ninh oix daaih zoux deix zingh ginx mingh zuqc zorqv bieqc jiex loh nyei oc. Hnangv naaiv nor ninh oix daaih zoux zingh ginx mangc gaax hnangv haaix nor. Jiez gorn hoc hiuv Tin-Hungh liuz, sienx Tin-Hungh yaac hnangv nor buangh zuqc siouc kouv nyei jauv oc. Naaiv ceng fei fin-saeng oc, yiem Laauv Luangh Namv Taa wuov laeh. Da'nyeic dauh fin-saeng se wuov Yu Hnyangv fin-saeng oc, Yu Hnyangv fin-saeng yiem Janx-Zei Guoqv yiem jiex Cao Bằng. Hnangv naaiv nor, leiz-baaix feix mienh muoz mbuo maaih lengc jeiv nyei oc, zingh ginx waac. Deix i dauh fin-saeng oix daaih taan zingh ginx nyei waac bun mbuo duqv buangh ninh mbuo. Hnangv naaiv nor dongh la'kuqv oc, aengx daaih buangh doic. Liuz aengx jiu tong oc, mbuo dongh jangx gorngv taux wuov zoux video nyei jauv nor, mbuo zoux deix video fungx bieqc daaih oc. Yie mbuo oix mangc deix meih mbuo oc, fungx gunv fungx bieqc wuov gorqv-kaeqv nyei Messenger oc. Hnangv naaiv nor gorqv-kaeqv gaeqv fuqv fin-saeng ninh haih daaih taan cuotv bun mbuo duqv mangc deix oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor setv mueiz hnamv daaih mingh ziangh hoc mingh lorz ndaauv nor aengx bun oc, yietc zungv fin-saeng gorngv deix setv mueiz waac fai lengc jeiv nyei oix maaih hnyungv jiu tong deix dien fai oc, taan deix dien oc, yiem naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc oc. Nor fih hnangv nyei bun yaac fuqv fin-saeng oc, jiez gorn gorngv deix oc. Ndau wuov, gorngv mienh muoz cingx yie gorngv wuov dangx mingh fai la'haaix oc, buatc maiv nzoih nor, ndau wuov aengx tov mbuox waac daaih oc. Liuz daaih nor aengx haih duqv maaih qangx aengx gorngv nzunc bun mbuo. Naaiv yie buatc haaix jangx wuov, yie gorngv nyei buonc haaix jangx cuotv nyei nor liuz, mv baac guei liemh fin-saeng gorngv nyei buonc mv cuotv. Liuz guei liemh fin-saeng gorngv taux gorngv jiu-baang nyei fangx zeiv se beiv hnangv Giduc nyei sin, weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo oc, benx Giduc nyei, mbuo benx, ndau wuov Giduc nyei sin, ndau wuov gorngv yie mv qiemx zuqc buoz la'haaix. Mbuo naaiv hnamv, yie hnamv meih hnangv sin. Yie mv haih guangc meih, meih mv haih guangc yie, fangx zeiv. Ging-Sou mbuo gorngv Giduc, mbuo benx jiu-baang naaiv benx norm sin hnangv nor. Liuz, ndau wuov jiu-baang aengx benx yietc biauv mienh. Ndau wuov E^fe^so da'nyeic zaang 19 yiemc, E^fe^so da'nyeic zaang 19 yiemc, mienh muoz mangc gaax. Ging-Sou gorngv taux mbuo jiu-baang se nyei fangx se benx hnangv yietc biauv mienh nor, benx yietc Tin-Hungh nyei biauv zong doic aqv. Ninh gorngv wuov, hnangv naaic meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Hmuangv doic. Jiu-baang se benx hmuangv doic. Maiv gunv gorngv haaix nyungc waac, maiv gunv haaix fingx, fai maiv gunv meih fingx Leiz fai fingx Yangh fai fingx Dangc fai fingx haaix nyungc, gapv zunv daaih yiem ganh norm biauv fai ganh biauv mienh fai gapv zunv daaih naaic, jomc fai maaih fai naaic gapv zunv daaih benx yietc biauv mienh aqv. Gorngv taux yietc biauv mienh se benx yietc, maaih Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, maaih nouz Yesu, maaih qangx mbuo zoux dorngc, mbuo zoux dorngc cunx bun dorngc. Doic nyei hnangv mbuo gorx-youz, mbuo muoz-doic nor, maiv gunv yie goux meih hnangv naaic aqv. Ging-Sou, E^fe^so, yiem Ko^lin^to mbuox mbuo gorngv, mbuo nyei jiu-baang dongh wuov mau jiex wuov dauh qiemx zuqc mbuo juang. Mv benx mangc norm dorngx qiemx zuqc mbuo beu, qiemx zuqc mbuo zorng. Hnangv naaic se gorngv mbuo maaih mbuo da'baav jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang doic dongh wuov ninh mbuo zoux daaih maiv nangc benx mangc, mbuo zuqc mingh zorc ninh mbuo, mbuo zuqc mingh tengx ninh mbuo, zorc ninh mbuo yiem horpc Tin-Hungh. Liuz mbuo jiu-baang mienh da'baav duqv jomc ga'naanh, maiv nyanc maiv hopv, mbuo gengh zuqc mingh tengx jienv goux nyei. Mv goux naaic benx mbuo ganh nyei sin zeiz. Hnangv nyei cing-mborqc huv mingh, houx huv mingh, yiem mingh mbiev naaic, yie ganh nyei cing-mborqc cuotv daaih baaix ganh nyei sin aqv. Mbuo jiu-baang mienh yietc dauh nduov mau mingh fai nduov ninh jomc ga'naanh fai mbuo mv mingh juang naaic, mbuo ganh yietc zungv ndam mengh aqv, hnangv sin nzaangc nor. Mv deix naaiv, jiu-baang aengx benx siang-mbuangz. Hnangv jang zanc-zoih saeng gorngv nor, jiu-baang benx siang-mbuangz, benx Yesu benx siang-laangh. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix bun ninh nyei siang-mbuangz maiv nyauc maiv waaic, fangx cing-nzengc, maiv dorngx daanh. Yesu zuqc siev ninh nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo. Hnangv naaic mbuo duqv Yesu nzaaux liuz mbuo, mbuo yaac ziangh mbuo nyei maengc naaic mv dungx bun mbuo nyei siang-laangh baaic hmien nyei. Mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc nyei, yiem cing-nzengc mbuo nyei ndorm muonz nyei maengc, maiv duqv zipv taaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mbuo heuc Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Maaih i norm guoqv hnangv oc, naaiv lungh ndiev. Da'yietv norm guoqv se hmuangx nyei guoqv, se dongh maiv Tin-Hungh. Da'nyeic norm guoqv se njang nyei guoqv, dongh Tin-Hungh suiv mbuo yiem cuotv daaih wuov, benx njang nyei guoqv naaiv, mbuo heuc jiu-baang mienh naaiv, benx Tin-Hungh nyei biauv zong mienh naaiv. Janx-Taiv waac gorngv mbuo benx ชาวสวรรค์, mbuo Yesu mienh nyei waac, Ging-Sou nyei waac gorngv benx mbuo tin-dorngh nyei mienh, tin-dorngh guoqv nyei mienh, Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh, jiu-baang naaiv benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Hnangv nor yietc zungv faaux nzoih nyei. Hnangv naaiv nor, aengx wuov ga'naaiv mbuo zaengv aqv, aengx gorngv deix setv mueiz nyei waac orqc, maaih deix hnyungv jiu yiem naaiv setv mueiz orqc. Koi dangh maiv oc. Yie laengz zingh lorqc, yie jangx se jangx taux gorngv heuc mbuo dauh dauh Giduc mienh gunv zoux jiu-baang doic fai zoux fin-saeng fai mbuo jangx jienv gorngv mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc jienv mbuo yietc zungv yaac jaaix nyei, yietc zungv ziqc zinh nyei, yiem mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien, mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin yietc nyungc, aengx mbuo dauh dauh qiemx jienv juangc jienv ceix Giduc nyei sin. Duqv, laengz zingh oc. Wuov jiex jangx taux wuov, Rick Warren gorngv, yie longc jienv nyei bun meih, yie benx dauh longc jienv nyei bun meih, weic zuqc yie juangc meih norm sin, yie caux meih juangc norm sin. Leiz gorngv meih caa yie nor, meih caa yietc nyungc yiem sin nyei gu'nyuoz. Yaac fih hnangv nyei, meih yaac benx longc jienv nyei dauh bun yie. Gorngv yie caa meih nor, yie caa yietc nyungc yiem yie sin gu'nyuoz nyei. Hnangv naaic. Hnangv nor mbuo yietc zungv benx norm sin nor, mbuo zuqc hnamv doic oc. Hnamv doic mv zeiz nzorng Jiu-baang hnangv nor daaih, jiu-baang maaih hnyouv zoux, jiu-baang benx wuov Yesu nyei sin, jiu-baang benx Yesu m'nqorngv cing-nzengc, sin yaac zuqc cing-nzengc. Siang-laangh cing-nzengc, siang-mbuangz yaac cing-nzengc. Jangx taux mbuo yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv. Mv zeiz gorngv meih haih nqemh yie nqemh meih, naaiv se benx ih hnoi mbuo njaaux kauv hoqc nyei jauv. Mv baac yie ganh oix gorngv meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic, baamz zuiz nyei mienh mbu'ndongx, baamz zuiz nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang hnangv hleix yiem wuov lungh ziux njang nor. Naaiv se mbuo Yesu mienh nyei gong, meih nyei caux yie nyei. Mbuo Yesu mienh njang mv oix mv ziux njang, mv baac oix zuqc ziux njang. Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo benx jiu-baang, Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, mbuo ei jienv Yesu mbuox mbuo wuov zoux. Yie a'hneiv mienh muoz mbuo duqv muangx naaiv yaac nduov mienh muoz mbuo haiz mv nangc bieqc hnyouv ni hnangv nor gorngv haaix yiemc sou norm dorngx ni nor, mbuo bun fienx mingh wuov, kaeqv fin-saeng wuov naaic ninh, ninh aengx tengx dau, mv fai wuov deix fin-saeng yaac deix jienv dau yaac duqv nyei lorqc. Mv dungx maaih haaix nyungc guaax hnyouv oc. Yietc zungv baengh orn nyei, yietc zungv bungx hnyouv gorngv mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv nyei aqv. Maaih norm dorngx mv hiuv yaac mv naaic nor, mbuo za'gengh naaic cai hnangv nor yaac cai dorngc nyei oc. Mbuo naaic ih zanc naaiv mbuo daaih maaih naaiv kaeqv fin-saeng mbuo koi jienv naaiv dienx taaih nyei website nyei. Nor fih hnangv nyei oc. Yie muonz yiem mbuo leiz-baaix hmz duqv daaih buangh doic yiem naaiv, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv mbuo yietc zungv. Yie mbuo zuov jienv meih mbuo nyei video nyei oc, hnamv jienv gorngv lauh yie mbuo duqv buatc deix meih mbuo nyei hmien oc, mv gunv yiem Taiv fai yiem Laauv fai yiem Janx-Zei Guoqv nyei oc. Hnangv nor yie mbuo zuov jienv oc. Hnangv naaic nor, wuov, duqv gorngv Yesu benx gorn-ndoqv liuz, mbuo benx la'bieiv dongh gapv jienv benx yietc norm biauv aqv. Ceix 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 jienv faaux hnangv. Miev-zunc, Janx-Taiv longc nie-zunc zeix biauv oc. Mbuo benx yietc dauh mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz benx beiv hnangv yietc norm nie-zunc fai jiu-baang zuqc gapv jienv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, meih mbuo oix zuqc daaih nitv jienv Tin-Hungh, nitv jienv doic, nitv jienv Tin-Hungh, nitv jienv Yesu, nitv jienv doic. Fungx cuotv fai nor, dieh hnoi leiz-baaix hmz mbuo hnamv daaih haih duqv buatc yie naaiv oc, laengz zingh. Mienh muoz jienv duqv buatc mienh muoz. Yie hnamv daaih nduov wuov, mbuo muangx dongh mbuo naaiv norm fangx bun yie mbuo buatc, yie mbuo gengh a'hneiv haic gorngv mbuox yie haaix norm dorngx muangx. Mbuo, weic zuqc mbuo buatc yie mbuo, yie mbuo mv buatc mbuo, naaiv yie mbuo mv baac oix buatc deix mbuo gorngv mbuo hnangv nor yiem yietv mangc liuz nor ninh yiem jienv m'nqorngv-famv louc, yiem jienv siou jienv yie mbuo m'nqorngv-famv, yie mbuo zanc-zanc jangx jienv mbuo jiez gorn hnangv naaiv benx jiez gorn nyei waac gorngv jiu-baang se haaix nyungc. Naaiv ih muonz se mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang se haaix nyungc. Mbuo laengz zingh fin-saeng dongh ninh mbuo gorngv duqv muonc, gorngv duqv longx haic oc. Yaac tov zuiz mienh muoz dongh ndau wuov singx jaang ndau wuov taux mbu'ndongx nor ninh dangx mingh. Hnamv daaih, hnamv daaih nzoih nyei mv baac mbuo zuqc maaih borqv jienv, zuqc maaih borqv jienv oc, laengz zingh. yiem seix zaangc, dongh yie mbuo tauv jienv qiex maaih ziangh hoc nyei nduov haih duqv fu-sux Ziouv, benx yietc dauh nduov zoux camv zoux zoqc, mv baac maaih hnyouv zoux se gauh longx jiex. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv ih ndorm yie mbuo naaiv kaeqv mbuo, jieqv mbuo, nzeic. Mv zeiz banh zeic zoux daaih bun yie mbuo ganh duqv haaix nyungc longx, mv baac bun Ziouv duqv zipv taaih. Tov ceng Ziouv ih ndorm yie mbuo yaac tov benx Ziouv naamh nyouz. Yie mbuo ceng meih Tin-Hungh, tov Ziouv caux yie mbuo aengx zoux jienv gong mingh, bun yie mbuo mv deix fin-saeng maaih qaqv fu-sux jienv mingh, zoux jienv mingh. Yie mbuo zoux duqv longx mv longx se yie mbuo haih zoux duqv dien gorn fai jiez gorn hnangv, mv baac haih zoux duqv bun yie mbuo aengx buangh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih diuc tov zuiz. Maaih diuc nor dongh wuov, maaih dauh dorc nor, dongh wuov tov mbuo ninh juix waac daaih ninh gorngv ndorm-ndorm ninh mangc mbuo. Liuz aeqv, ninh buatc mbuo njaaux nyei jauv Yie sai gorngv ziouc mv cuotv haaix nyungc nor, ninh qiemx zuqc mbuo daux gaux weic ninh nor. Hnangv naaic nor benx mbuo dorh mbuo benx jiu-baang, benx yietc biauv mienh nyei jauv caux benx yietc norm sin nyei jauv daaih longc daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang doic, dongh wuov maaih mun maaih qiemx zuqc nyei ziangh, doic, dongh wuov maaih mun maaih qiemx zuqc nyei ziangh hoc aqv, tengx sengx dorc, jangx jienv tengx sengx dorc. Portland jiu-baang daux gaux weic ninh. Ninh Mbuo maaih mv zeiz gorngv yiem naaiv gu'nguaaic naaiv deix daux gaux, hnangv gorngv yie mbuo biei daaih yiem naaiv mv ndaangc naaiv daux gaux hnangv. Zien-zien yiem nqa'haav maengx maaih i guanh tengx jienv daux gaux, tengx jienv dau waac, tengx jienv daux gaux camv. Yie buatc naaiv mv baac yietc norm za'eix ndau wuov Janx-Baeqc Miuh ndau wuov mingh mi'aqv, ninh mbuo zoux mi'aqv. Naaiv za'gengh buatc tengx duqv jiu-baang mienh camv haic. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv, laengz daaih mbuo yiem naaiv nyei haaix dauh maaih haaix norm dorngx mun fai nor, Tin-Hungh hiuv nyei, tengx daux gaux weic zuqc mbuo haaix nor nqa'haav laai aengx tov fin-saeng daux gaux dangh oc. Jaax joux jangx gorngv oix longc fangx wuov norm, mv baac longc camv nyei oc. Tov bun fangx muangx, muangx naaiv. Bieqc tengx hiuv duqv Ziouv nyei lingc, jaa hiuv duqv Ziouv nyei qaqv, aengx jaa njiec nzung yiem Ziouv ndo, haih dorh ninh, Ziouv ceix bun ninh nyei en aengx taan jangv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yaac mv daan ninh ganh hnangv, hnamv daaih maaih ziex dauh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv ceix fuqv oc. Ninh muoz nor se nzengc nzengc mbuo naaiv oc. Baengh orn nyei oc, mienh muoz. Yietc zungv.